Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Tere kallid võrkpallisõbrad, käes on veebruarikuu viimane saade ja samal ajal kui väike osa Eestist ootab Vabariigi 104. Sünnipäeva, on suurem osa Eestist taastumas ühest teisest suurest sünnipäevast, mis on juba sel nädal selja taha jäänud. Nimelt täitus Võrkpalli 24 peatoimetajal Kertu Laagil eile 24 aastat elu planeedil. Palju õnne, Kertu! Yeah! Aitäh, aitäh! Kas me laulame ka? Ei. Karin Aldal on hea meel täna siis nii suurt sündmust jagada koos sünnipäeva lapse enda ning Mihkel Uibolehe ja Taavi Nõmmistuga kodutänava stuudios. Noh, kuidas siis öeldagi? 24. Mihkel, mis sina teid kui see 24? Ma avasin su Instagrami, sest sa lisasid mind seal sõbraks või hakkasid jälgima, hakkasid vastu jälgima. Kõik seda siin interaktiivne nagu tänapäeval käib. Ja mida ma nägin, seal oli mingid retrobildid. Ja ma soovitan väga Instagramis jälgida, kes tahab siukest, ütleme, ilufotodest, kus keegi on mingi, ma ei tea, välismaa palmidal ja siis poseerib seal. Kes tahab mingid sügavad sisu, siis seal oli tõesti ägedad pildid, kus olid ikka nii noor, et ma mõtlen, et joh, ei tea. Ja seal oli ka, kui sa vaatad teksti nagu. Ja, see tekst lugesin. Oli siukene lühike, aga sügav samas. Ja seal oli näha, kui siis esimest, kui sa alustasid tööd kunagi jalgpalliliidus, see oli tõesti noor. No ma olin veel noorem kui praegu. Veel noorem kui praegu, jah. Aga kui ma olin 24, siis ma ei tea, elu alles algas. Et sellest mõttes, ei tegelikult see punkt, see ei olnud nii ammu, 10 aastat tagasi kõigest. Okay. Aga ei tegelikult, 24 on ju super iga, et olla võrkpalli 24 peatoimetaja, alustame sellest 24, võrkpalli 24. Jaa, lõpuks ma väärin seda ametit. Õige lähes. Nüüd oli 23, on ju, Kertu 23, võrkpalli 24. Aga ei, tore. Ja vaadates, kui siin Instagramist juba räägid, siis vaadates nagu neid suurepäraseid sünnipäevaõnnitlusi, mis Kertu Instagramis eile jagas oma stooris, et siis need olid päris toredad seal võistkonnakaaslastelt. Ja no. Sai isegi seda vaadates naerda. Ma usun, et Kertu sai väga palju naerda. Väga palju, jah. Tundub, et teil telefonid ikkagi on kasutuses seal laagrites. Kas seda ei ole, et keelatakse ära telefone koondiselaagrites või mingitel hetkedel alati mingi söögilauas, vaata mingites jalgpallivõistkondades näiteks on nii, et söögilaua taga ei tohi üldse nüüd telefoni käepärast alles on? Jah, söögilaua taga tõesti ei tohi, aga söögilaua taga ei olnud ka ühki videot tehtud selles mõttes. Seda olid ikka muul sellisel vabal ajal ei ole veel käest ära võetud, jah. Selge. Aga 24, võtame siis selles perspektiivis, et Kertu on täna 24-aastane võrkpallur ikkagi. Mikkel, millisel, kas sina oled oma tippu juba oli mööda lind sel hetkel, kui sa 24 oled nagu võrkpalli mõistes? Jaa, minu tipp oli seal... Seda ei tulnudki. Siis kui ma 17 olin. 17 tuule torm. Noorelt oma isiklikust tippus hakkas üks ilge alle käik, nagu praegu seni kestab. Selge, aga hea, Taavi, sina 24-aastane, kas... Võib öelda, et sa olid siis juba oma kõik nagu võimed saanud kätte või sa alles siis arenesid aastalt ja noh. Nagu... Jaa, päris huvitav võib-olla tagasi mõelda. Ma arvan, et siia mani arenen, aga 24... Ka võrkpallurina? Muidugi. Isegi nii, et sa ei mängi enam. Jah. See on mees. Trende vand kahju ju. See on ammu tõestatud. Aga kindlasti sportlasena see oli hea vanus. Mina isiklikult olin siis võibolla olin Tartus ja minemas Belgiasse äkki oma välismängija karjääri alustamas. Sealt maalt selles vanuses hakkas tegelikult ka pereloomine pihta, nii et Kertu, paneme pinged peale. No pressure. Lihtsalt mainin. Ma ütlen, et Taavi ja Kertu istuvad täna laua otstes. Nii et nemad on nagu need juhtivad, kes täna ütleme teevad, tundub saates neid tõelisi otsuseid ja tõeline tõde tuleb sealt. Mina ja Mikkel siis lisan vahepeal. Jaa, siin nagu pereplaneerimine tuli nagu laua otsast. Ei tore, me oleme kõhtis nagu võrkpalli ja pere saada. Nüüd. Aga võrkpalli ongi üks suur pere ju. Jaa, sport on ka suur pere. Ega mina ikka, ma tõesti, kuna on päris palju juttu ikkagi jalgpallinimestega ja korvpallinimestega, mulle tundub, et võrkpall on oma alana natuke väiksem kui jalgpall ja korvpall või siis ütleme... Natuke, no okei, okay, vabandust, Mihkel, kõvasti väiksem. Ja tänu sellele on selline kogukonna tunne ikkagi rohkem kui on korvpallis ja jalgpallis, kus mulle tundub, et läheb nagu kohati, ei hooma enam seda suurust, mis aladel on Eestis. See on nagu nii ja natuke nii ja naa, aga ütleme, klubi siseselt võib see olla nagu... Noh, see sõltub väga palju klubist, aga võtlen ala üleselt, sellist olukorda, nagu ma võrkpallis olen näinud, kus kõigepealt mängib sama klubi naiskond, mängib kõrgliga mängu ja siis selle klubi naiskonna peatreener
läheb vilistama 2 tundi hiljem algavad selle klubi meeskonna mängu ja tegemist on siis Eesti juhtiva klubiga, et sellist asja tõesti jalgpallis ei oleks võimalik, et sellele vaadatakse imelikult. Võrkpallis on see juhtunud, ma olen isa oma silmedega näinud ja keegi ei teinud mitte mingisugust kisa sellest. Just kuna ala ongi nii väike, et see on normaalne, et on sellised seosed. Jalgpallis isegi, kui sul on keegi kaugelt või lähemalt sugulane või tuttav kuskil kohtunik või kuidagi see läheb kokku, siis on juba siuksed vaadatakse suurte silmadega, aga seal oli siis tõesti siuke olukord ja pilistati see mäng ära ja milles küsimus ei olnud midagi hullu nagu. No teine näide veel, siin just eel nädal selles suhtes me saime ikkagi Keit Puparti asemel, kes ma arvan, et selline teatrimees kohalikus Kreid 24 Balti liigast, tegi igast asju. Nüüd on meil Artur Vintšelovic Karkstai võistkonnast, kes teeb hundi ratta, et pärast punkti võitu seisul 6-8. 6-8 seisul teeb hundi ratta, et viskab ja lisaks pärast on pärast ei jaksa ju enam. Aga tuleb võitis Karkstai ja seda ka, ja õige. Ja teine on siis Uku Rummi, kes esiteks pakkus piirikohtunikule prille ja teiseks tahtis ta lipp ära võtta, et näidata, kuidas tegelikult asjad olid. Et ma ei kujuta ka jalgpallis ette, et ühe võistkonna peatreener läheks piirikohtuniku juurde või joonekohtuniku juurde ja hakkas ta lipp ära võtma. Et võrdpallis kõik võitis seda väikse naljana, kuna ta tegelikult ju lippu ka ära ei võtnud, aga ma ei kujuta ette, et jalgpallis siuksed naljoid ei saa päris teha. Natuke tõsisem ala, jah, selle koha pealt, aga jah. Ei, need, nalja peab ju saama vahepeal, et siin... Kuule, aga Taavi, kas sa oled mänginud Küprosel, kas seal sai ka nalja, ma võtan ette? Seal sai kõvasti nalja. Seal oli... Vahepeal oli natuke kurb isegi, kui nalja... kui liiga välja see nalja. Sest, et mis meile tundus naljakas, siis tuli välja, et kohtunikud mõtlesid neid asju tõsiselt, et tõesti isegi mingit reegleid tõlgendamisi... neid vestlusi pärast mänge oli ka päris huvitav pidada, kus üritati põhjendada mingid otsuseid. Mul on väga kahju, et publikut ei olnud, et selleks selle vürtsi veel lisanud, et ka seal sai nalja ja tore oli kuulata tegelikult neid lugusid, mis seal tippaegadel võibolla juhtunud on, kus kohtunikud omavahel kaklema lähevad või asjadest erinevalt aru saavad. Kohtunikud omavahel kaklema, jah? Jah, oli isegi leidnud siuke juhtum aset, kus teine kohtunik vist läks ja tõmbas esimese kohtuniku puke otsast ikkagi alle. mingid arusaavad olid erinevad. Ilmselt nad olid erineva klubi poolt kinni makstud. Need hundirattad ja kõik sellised prillide pakkumised, ma arvan, on tõesti väga lõbus vahepala, aga natukene lõunapoole minna, siis need asjad kisuvad tõsisemaks. Mulle tuleb muidugi meelde ka kohe see Tartu Eurosarja mäng siis Kaasaniga, kus kohtunik tegelikult, ma ei tea, kas me rääkisime siin sellest saates ka, kuidas kohtunik tegi ju pärast esimest mängu juba pilti Kaasani tippmängijatega, siis kuidas nad ööbisid ühes hotellis kohtunik ja võistkond ja kuidas seal hotellis käidi ka nagu koos söömas ja seal taheti isegi... Imegu veel samas toas emaga on see kohtunik. Taheti isegi nagu väike võibolla viinapits seal kergitada. Ei, nii ei olnud. No selles mõttes, et ei lihtsalt, aga ma ei jällegi kujutaks ette, et pärast mängu, pärast meistrite liiga ja jalgpallimeistriga mängu läheks peakohtunik ja ütleks, et Terre Ronaldo teeme pilti nagu koos, et see kohtunik järgmist mängu ei teenindaks enam. Väga me ei tea ka sellest, mis sellest meest saanud on, kes siin siis Mihailovi autogrammi sai. Töötab edasi rahulikult. On, aga sulle, Mihkel, ikka meeldib nagu seda siis hüvitsi minna selliste teemadega, et mina leian, et see, et Uku Rummi viskas nalja, see, et Vintšelovic viskas undiratast, et see kõik annab alale juurde ja mina nautisin tänu selle neid veerandfinaale veel rohkem, kuigi me jõuame sinna täna, need ka veerandfinaalid ise olid väga, väga vägevad. Kuidas sina sellesse suhtud? Jaa, mul ei ole selle vastu midagi, et see on teatud siuke taluvuspiir ühel hetkel on, et kui sa ei muutu nagu siukseks vastikuks, et võibolla see kohtuniku suunas mingite žestide tegemine ja see võib, see kui punkti tähistatakse hundirattaga või jumal teab millega, see on super, aga võibolla see kohtuniku suunas, et mingi hetkeni see on nagu siuke tunnetatav nagu siuke lõbus veel, aga mingist hetkest alates ta läheb nagu siukseks vastikuks, et siis peab kohtunik natuke ka ikkagi karmimat tähelt tegema, aga õnneks need olukordi on igal hooajal mõni üksik võibolla, kus ette tuleb, et jah, see on nagu iseloomuga inimest, Uku Rummi on iseloomuga inimene, ta annab alale nagu värvi juurde, et me võime rääkida nüüd sellest, et kas ka see annab alale värvi juurde, et Talteki naiskond oli kuni oktoobri, parandage mind, kui ma eksin, aga kuskil oktoobri lõpuni peatreenerit, ma ei mäleta, millal nad treeneri paika said. No nüüd on paigas juba. No nüüd on paigas, et selles mõttes, et me võime öelda, et see on nagu võibolla see teine pool, aga ütleme nii, et see positiivne pool
on kaalub seal igal juhul nagu vast üles. Ma loodan, et noh, jah. Ütleme nii, et naljaka ja hale naljaka vahel on nagu teine kord väga õhuke piir, aga see kindlasti, mis toimus, oli positiivne. Minu küsimus on nüüd see, et mida saaks veel teha. Et meil on nüüd, ütleme, Uku seadnud oma sellised märgid ette treenerina. Nüüd Janis Sirelbu tuleb ilmselt finaalturniriks tagasi ette otsa. Ma usun, Janis jääb suhteliselt tagasiõdikuks võrreldes Ukuga selles rollis. Aga Vinci Lovits on visanud hundiratte, mida saaks mängijad teha? Mina pakun kohe veel tagurpidi salto, kui keegi mängijatest pärast punkti võitu teeks. No peasid teed paremini, kui Värnik tegi omal ajal siis. Jah, või samas kui on ütleme hooaja viimane mäng, ehtume Eesti meistrivõistluste finaalseeria viimane mäng ja pärast seda teed, siis on juba suva, kuidas läheb, sest hüppeliigas vigastus sellest poole aastaga üldiselt ikka tuled välja. Ja siis peab tõesti olema Eesti meistrivõistluste viimane mäng, ja. Et noh, praegu. Et pigem praegu ärge finaalmängus ei tasu nagu. Head sõbrad, kes te kuulate meid ja hakkate nädalavahetusel mängima, et kui te hakkate tegema neid trikke, siis jätke need pigem jäsi noo ja viimase mängu lõppu. Siin ma nüüd muutun jälle liiga tõsiseks, et siin ma tasakaalustaks kohe, et proovime ikkagi kõigepealt võita mängud nagu ja mängu oskustega. Jaa, ei pärast kaotust kindlasti pigem ärge visaku indiratast. Jaa, ei, ma ei mõelnud loomulikult seda, aga ma mõtlesin lihtsalt seda, et proovige võibolla mängu oskustega kõigepealt silma jääda. Ei, kui siis undiratta peale. Karkstai kaotab 0-3 Tartu ja Vitsi Loovits hakkab loob. Ei, no aga kuule, kui... Saalist välja undirattatega. Aga mõtle, kui see nagu... Kuule, see oli küll hea idee. Kuule, tegid elu mängu nagu... Kuule, Karkstai, tõlke vära üle. Nii. Kuule, tegid elu mängu... 6-8 olid taga selles keimis, see oli neljas keim. Elu mäng, noh. See tundi rätter. Ei no kuule, aga teistpidi, kui sa saad ära tõlkida, kui sa küsid, mida saaks veel teha, no, siis sinu küsimuses on juba eeldus, et vahet pole, kas võidad või kaotad ikka, võid ka tundi ratteid. Et, no, et mina lähen saali vaatama ikkagi võrkpalli, mitte tundi ratteid, aga see on tore, kui nagu spontaanselt keegi teeb midagi sellist. Ma väga loodan, et keegi ei hakka planeerima. No vaadake Vinci Lovits, et see on super nurgamees. Ta on tõesti... No, ma mõtlen, ei, Karkstai mängul üldse tore vaadata, ütleks ausalt. Ei, ma mõtlen tundi ratta poolest. Aga Taavi, kas seal Küprosel mingit tähistamist oli ka teistsugust, kui... No ütleme, oligi sellised Vinci Lovits... Vinci Lovitsi kadunud vend oli seal ka, kes täisid teistmoodi võimelikult. Ei, päris sellised võimlemiskavasid seal ei hakatud tegema. Võibolla ei olnud ka kohalike meeste sportlik vorm selline, et oleks üldse võimaldanud undiratast. No iga see Vinci Lovitsi undiratased ka teab, mis see oli. See oli karuratas rohkem. See oli karuratas, jah. Aga... Ja neil omaselt Küprosel võibolla oli sellist laulmist rohkem ja Eo, eo! Pärast 6-8-2. Selge. Kus üles mul hundirattaga tuleb meelda, et Kristiina Miilen on alati tahtnud selle ära teha. Et tuleb servi äsa ja tuleb hundirattaga kokku keskele. Aga ma ei tea, kuhu see on jäänud siis. Pole äsale. Kuule, Kristiina me kohal kuulab, ma tean. Aga pole äsale olnud juba Taavi nõmmistub. Ai. Ma loodan, Kristiina see kohd, et osa ei kuula. Paneme selleks, et sa saad hästi nagu pealkirja panna või sinna kuskile kokkuvõttesse nagu müüa, et Kristiine Miilen NB seda osa palu mitte vaadata. Minutid ei vaata kirja. Seda. Kristiine ei vaata meie saate, et ma võin öelda, sest meil ei ole täna ka videopildis seda vaadata tulemast. Kuulata. See on nagu see eelmise saate Tartu Ülikool ja Big Bank. See oli hea. Nii, aga head sõbrad, mul tundub, et lähme saate juurde ka või? Meil on ju Mikkel, sa tead kindlasti ka neid kuulajad, keda huvitab see tõsine osa spordist. Mina esindan neid siin laua taga. Üksinda või? No, kas sa oled ässa kunagi löönud üldse? Ma hakkan tõiselt mõtlema. Jumal. Miilen lööb neid toidu korra ette ja järele. Kõvasti. Muidugi. Keda on vastu sa mängisid? Ma ei tea, noorte klassis erinevate Pärnu ja Rakvere ja Narva ja... Selle pärast polegi Rakveres ja Narvas enam mingit suurt võrkpalli meistriga tasandil. Täht, kindlasti mängisime. Robert Tähe vastu. Ei, võrkpalli kui täht. Ma mõtlesin, et sa lõpetasid praegu Robert Tähe karjääri ka ära, kui... Robert Tähest ma ei tea midagi. Selge. Selle tähtsa sõnumiga läheme siis täna saate esimese osa juurde. Kreid 24 Balti liigas selgusid siis finaalturniiril osalejad. Finaalturniir ise toimub selle nädala reedel ja laupäeval Tartus, aga mitte nüüd ülikooli spordihoones, vaid Ale Kokki spordihoones, nii nagu ma usun ka läbi meie saate, on inimesed juba mitmel korral teada saanud. Ja teada on siis ka neli võistkonda, kes sinna pääsid. Enne kui me hakkame veerandfinaalidest rääkima, mis on ikkagi märgiline, 2005. aastal loodud see ühisliiga. Eelmise aasta medalistidest, kes mul ütleb kohe ära, mitu võistkond on sel korral? Kolm ei ole, vist, eks ole. Täpselt, kolm esimest ei ole. Tiitlikaitse Tallinna Selver langes välja, Saarema langes juba enne hooaega välja, ainult eurosarjas üritati ja siis ka. Ja esi pooleli ja Jekapils langes ka veerandfinaalis välja. Nii et ainult neljanda kohamanik Tartu Big Pank on pääsenud sel aastal finaalturniirile, mis just kui nagu näitab seda, et on läinud laiemaks see liiga,
aga tegelikult võime vist öelda, et ikkagi siin on lihtsalt see, ütleme, selline noh, Saarema ära kadumine ja Selveri väga eriline hooaja keskpaik või kulminatsioon, et kus on ikkagi palju jamasid kokku langenud. Ja lätlast selgelt nagu kaks sammu tagasi astumine. Jah, no Jekapilsi võistkond küll. Neil oli nii hea hooaja tegid, et sealt said nimitunud mehed välismaale, et jäi siis teekond poolel. Ja alustame põhiturniiri, alustame siis kõige põnevast paarist võibolla siis, kus läksid vastumisi Tallinna Selver ja Karkstai, meie siis tiitlikaitsja ja Leedu esiklubi, ühtles ainus Leedu klubi, kes Balti liigas siin kaasa lõi. Esimese mängu kaotas Selver võõrsil 0-3, sellest me eelmises saates jõudsime juba rääkida. Kordus mäng ja Selver kaotab ka selle, tulemusega siis 2-3 ja Karkstai ongi esmakordselt Leedu klubi Leedu võrkpalli ajaloos jõutnud Balti liigas finaalturniirile. Küll tahaks öelda, et Selverist on kahju, et neli võistkonda ei pääsenud Eestist, aga samas, mida rohkem seda Karkstaid vaata, mida rohkem vaata seda, see kui palju neile see edasipääs tähendas, siis mul tegelikult, ma pean tunnistama, mul on isegi rõõm, et Karkstai natuke rikastab seda finaalturniiri ühe siis välisklubina ka. Kuidas teile tundub? Jaa, no naiste koha pealt ma ütlen nii, et Leedu klubid on olnud juba väga kaua, noh, põhiturniiri võitjad isegi tavaliselt, et ja selles mõttes, just, et selles mõttes on huvitav, et mees, nagu minu jaoks oli üllatav, et ükski meesteklubi pole jõudnud Final Fouri, et selles mõttes kindlasti neile väga äge võimalus nagu ajalugu teha, et ma loodan siis, mitte et ma Eesti klubidel halba sooviks, aga no, kui nad juba oled, on seal Final Fouris, siis ju võiks ju sealt medal ka siis tulla. Kas see oli üllatus teile, et Selver ikkagi ei saanud Karkstai vastu edasipaasuslid kätte Mihkel ja Taavi? Võibolla mitte üllatus, põhiturniirilt joonistuvadki välja need kohad ja võibolla see kõige põnevam paar pidigi selline koosseis olema. Ma ka üritaks kuidagi võibolla rõõmustada leedukate üle, et loodame, et see võibolla annab neile pinnase sellise stabiilsema klubi tekkimiseks ja jäämiseks, et me teame, et nad on mõni aasta siin tulnud ühe võistkonnaga siis jälle ära kadunud, et seda rahaline seis on seal võibolla selline juhuslik, et võib olla mõnel sponsoril nüüd tekis suurem ja püsivam huvi tänu sellele saavutusele ja jääb selle eduvõistkond nagu pikemaks siia liigasse, sest et me küll oleme siin palju võibolla rääkinud sellest, et Läti ja Leedu võistkonnad ei anna enam Eesti võistkondadele midagi, aga selle aasta näitel ma nagu väga nõus ei ole sellega enam, et tegelikult ei olnud ka see Läti klubidest üleolek nagu nii suur, et me nendega mängima ei peaks ja samamoodi nüüd on näha, et see leduvõistkond ka on ikkagi praegusel hetkel meile kasulik, nii et tore, et nad oma maksimumi nii-öelda välja mängisid ja tegelikult Final Fouri jõudsid. Selverist jah, loomulikult kahju, aga noh, tohutu üllatus ilmselt hetke seisu arvestades ei ole. Jaa, arvestades kuhu Selver nagu liikus objektiivsetel põhjustel, kuna oli ikkagi Renet Vankeri lahkumine ja siis ka sellistel võibolla mitte objektiivsetel põhjustel, ehk nendest sõltunud põhjustel, et kuidagi see mängu masin, nad ei saanud käima, et seal oli muidugi jah, ta polnud ainus lahku ja Renet Vanker, ma olen eelmise saates natuke põhjalikumalt sellest ka rääkinud, et see ei olnud jah, väga suur üllatus ja Karkstai põhiturniiri lõpus oli ka hea soos suhteliselt ja nad jätkasid seda hoogu ja tegelikult nagu selles teises mängus, siis kus Karkstai 3-2 võitis, seal oli, noh, see üldmulje oli ikkagi see, et nagu pigem Karkstai oli, hoidis nagu neid ohjasid nagu rohkem, et jällegi Selveril ütleme, orav ei saanud, ma numbrid ei ole vaadanud, aga lihtsalt see, mis jäi mul saalis olles nagu meelde, et selline, ta ei saanud oma mängu käima ja seda oli näha sellised nagu ka see emotsioon kadus ära või see tuju kadus tal ära, et lõhmus tegi talle omaselt nagu võimsalt pani, et me siis niimoodi ja üritas ja kõik see, et aga sellest ei nagu väheseks, et seal oli mingid lülid töö, mida minul on kõrvalt raske hinnata, et kas see on nüüd koostöö sidemängi ja Ellermaaga, mis ei toimi oraval või on seal midagi muud, aga noh, lihtsalt see masine värk nagu seda üle ei elanud, et sidemängi ja muutus ja veel oli seal väiksemaid ära mine.
No ja ma ütleks ka, et ikkagi kui me räägime edasipääsust, et täna Selver ja Karkstad kokku, et sa olid ikkagi suhtsalt võrdsed klubid, et oleks seal Renet Vanker olnud, noh oleks see ei loe, aga tore on alati arutada. Ma usun, Renet Vankeri kohalolekuga saanuks Selver väga kindlalt edasi, et see Karel Ellermaa liitumine on küll väga lahe minu arust sündmus, et ta tuli sedasi ja võttis vastu selle väljakutse, mis Selver talle pakkus, aga lihtsalt kui sa ei ole ikkagi 5-6 aastat tõiselt tegelenud sedasi, et sa igapäevaselt sidemängijana saad neid puuteid, et siis see on aru saadav, et sa Renet Vankeri taset ei saa ja ei tohigi mängida, muidu peame mõtlema, mida Renet Vanker tegi kõik need aastad, et ei klappinud just Oravaga ja Orav tõesti teises mängus ei klappinud tal Ellermaa, kui ei kord läks ja ei liiga kaugele tõsta, siis järgmine kord olid Ellermaa nagu rohkem peale anda ja läks selle liiga peale ja lisaks sai Orav veel kõik need rasked tõstad, mis tõitsid liberalt või kuskilt kaugelt kaitsesse üles toodud pallidelt, et ja Oraval tundus, et kaduski ära sellega see mäng ja ei saanudki oma asja käima ja ilma Oravata me teame, on Selver ikkagi hoopis teine võistkond. Mõtlen, et see hooaeg on olnud Selveril selline väga keerukas, need koronateemad ja kõik muud asjad, et noh, kas me võime öelda, et Andres Toobal noh, sattus selliste õnnetuste nagu jada otsa, mis ei sõltunud temast, võime öelda, et oleks siin saanud mingil hetkel ka võistkonnaga midagi teistmoodi teha, et kas see oli siuke noh, paratamatus, et nii läks Selveril või oleks saab midagi muuta? No. Ma arvan, et ega kui sul läheb nagu võistkonnast põhisidemängi ära, siis väga ei ole vahet, kes sul seal treeneri kohal nagu on, et noh, see on ikkagi nii suur muutus võistkonna jaoks, et võibolla asi ei olegi nii palju selles taseme vahes, kindlasti selles ka, aga juba see, et see käekiri nagu muutub ja mängijad peavad juba kiiresti harjuma uue selle sidemängijaga, et see lööb neid kaarte sassi, ma arvan piisavalt. Aga pigem võibolla küsimus ongi see, et kas Andres Toobal oleks õnnestunud hooaja alguses natuke tummisem võistkond kokku panna, et täna ongi see küsimus, et me teadsime algusest peale, et kui ei ole Renet Vankerit, siis ongi sidemängija, teine sidemängija on noh, kogu austusjuures Sander Pärna vastu ei ole meesteliiga tasemel ja ma usun, et ka meeste esiliiga tasemel ei ole ta veel päris õige mees. Et... Andres tahti sisemängija minna siis teise sidena. Yeah. Siin on huvitav see olukord, et kui sa vaatad, Tartu oli endal komplekteerinud selliselt, et neil oli kogu aeg kaks, ütleme siis sellise tasemel sidemängijad, keda sa võid rahulikult Eesti ja Balti liigas platsile panna, ehk alguses siis Järv ja Eerma, pärast nüüd Toobal ja Järv. Taltekil on kaks sidemängijat, ehk Keel ja Eerma, keda sa võid platsile panna. Pärnu nüüd, ütleme, oli probleemi ees, et neil ei olnud tegelikult sidemängijat, ütleme, oli probleeme. Nüüd on nad saanud putitanud ühe mehe üles, eks ole, kes mängib, aga neil on ka see nagu nõrk koht, et tegelikult nagu kahel Eesti parimal, ehk Taltekil ja Tartul ongi selle koha peal kaks sidemängijat ja see võibolla oligi mingis mõttes siis kvaliteedi vahe lõpuks, et see risk on alati, et ühega midagi juhtub, kas vigastus või siis juhtub positiivses mõttes, ehk siis läheb välismaale. Aga ega Selveril jah, selles suhtes ma tean, et ei olnud, noh, asi ei ole ju selles, et nüüd Andres Toobal ei tahtnud iga peatreener, ma usun, kellel vähegi mõistus on tahab, et oleks sul võistkonnas kaks tugevat sidemängijat, et treenis juba see kvaliteet oleks korralik. Aga no lihtsalt vahendeid ei ole, siis tuleb teha nii nagu on ja vähemalt Selveril, mis on hea, on see, et neil on oma ju, ütleme, järelkasv ja neil on võimalik noori sinna kaasata võistkonda, et ei ole päris nii nagu Pärnul, et sul ei olegi mitte kedagi trenni võtta, et vähemalt selles suhtes on Selveril paremat siit olnud, aga jah, Selveril ju põhimõtteliselt ma julgen küll siin välja olnud, et ega hooaeg sisuliselt läbi, sest Eestikate poolfinaalis tuleb vastu Tartu Bigbank ja no täna on Tartu ikka sellisel tasemel, et ma ei näe siin Selveril võimalust. Ja see, noh, see, et nad on ainsana võitnud Tartut sellel hooaeg, see ei ole mingit tähendust. Veel tulles selle teise mängu juurde tagasi, siis oli seal saalis olles oli selline päris huvitav hetk, et tekis siuke nagu emotsioon, et tegelikult, noh, stiilis hakkas mõtlema, et tegelikult on päris palju rahvast ju mängul või et siuke nagu lahe atmosfäär tundus nagu olevat. Ja siis läksid pärast protokolli ja vaatasid, et oli 100 pealtvaatajat. Ja siis mõtled, et see tekitas tunde, et on päris palju. See tähendab seda, et me oleme ikkagi käinud siin korona ajal vaatamas enamjaolt 40-50 pealtvaatajaga mänge, mida me tegelikult ka oleme. Selles mõttes, et kui ma kerin tagasi nüüd viimane kord, kui ma Selveri kodumängul käisin, siis seal oligi, ma arvan, mingi 40 pealtvaatajat, umbes 50. See oli siis, ma ei mäleta, kas RTU-ga või kellegagi Läti klubidest, see oli siin mingi mõned kuud tagasi juba, et aga noh, üldiselt see atmosfäär oli nagu lahe, tegelikult mänguna ta oli ju noh, atraktiivne ja noh, et geimid kulgesid sellised põnevalt ja kogu aeg oli midagi õhus ja noh, lõpuks see oli siuke noh, nagu eestlasele oma siuke kahjutunne, sest ikka oled natuke Eesti klubi poolt isegi, kui ei ole kodulinna klubi otseselt, aga
aga noh, et kuidagi nagu lahe mäng oli senesest, aga naljaks, et sada pealt vaata tekitas üks tund, et on juba palju. Kuule, aga ma võtan siin sul kõrvale teised mängud meil ka, kui Selveril on 100, siis 117 pealt vaata, et on kokku loetud Pärnu teisel mängul, siis Ekapilsi vastu ja mis on ütleme üllatav ikkagi natuke Tartu Bigbanki mäng Taugapilsi. No me saame aru, et seal ei olnud nagu sportliku väga suurt huvi, kõik teadsid, et Tartu läheb edasi. 65 pealt vaata, et Tartu kodumängul nädalavahetusel ja Taldeki kodumängul. Taldek olnud ju muidu väga tubli sel hooajal, aga see mäng, mis Riiaga väga põnevaks osutus, 60 pealt vaata, et need numbrid on ikka pisikesed. Need on tegelikult karmid numbrid, isegi kui... Nagu, isegi korona ajal, ma ütleksin. Isegi korona ajal, kui sa korrutad need, ütleme, kahe või kolmega näiteks isegi, et noh, isegi siis on nad ju... Noh, aga kas ongi see, et on ära ellitatud täna tartlased nende euromängudega? No, mitte ainult tartlased, et ma seda mängu Pärnu Jäkapilts ei vaadanud, sest samal ajal olin naistemängul ja siis pärast Selveri mängul, aga no näiteks Pärnu võib-olla see kukkumine on võib-olla kõige drastilisem olnud mingis mõttes, et ja ma ei saaks öelda, et Pärnu publik on millegagi ära hellitatud, et lihtsalt kui ma nagu meenutan ikkagi, et Pärnus on käidud võrkpalli vaatamas läbi aegade, siis praegu, kui ma vaatasin viimased mängu, mis ma sealt teles olen vaadis, kui nad Tartuga mängisid, siis see oli siukene suhteliselt... No aga täna me ei saa Pärnus kütseerida, neil on vähemalt endast kõige rohkem seal lendel veerantil on mängudel. Kui sa ütled, et, no, et Tartu põhjus võiks olla see, et on ära heilitud, ma ei arva. No, aga Pärnul on teine variant, et nad on nii kehvasti mänginud, et inimesed ongi kadunud saarist ära. Pärnul on ka see, et neil on põhimõtteliselt terve all koosseis on ju välismaalased. Ka õige, jah. Et noh, võibolla igasugused vanemad ja vanaemad ja kes iganes, et noh, nad tulevad kindlasti saali, aga no ma ei tea, kes neid brasiilased sõike kohalik rahvas nii väga on huvitatud vaatama. No, samas, et numbrid on nii võrd väikesed, et kas sul on 60 või 80 või 100, et see tegelikult on, noh, sa võid öelda, et 50-100 on kahekordne vahe, aga tegelikult on mõlemal juhul need nagu miniatuursed numbrid paraku. Aga räägime Karkstadist, Austrist taalt, siis meil väga tuttav lätlane ju Karkstadi peatreener sellest hooajast on. Mees, kes juhendanud ju Selverit ka siin, mis oli 4 aastat tagasi vist. Ja väga huvitav kuju on ikka Austris, no nii sümpaatne ja tagasihoidlik. Ma ei kujuta ette, et tema üldse treener saaks olla. Et tal nagu kurja häält, ma ei tea, kas ta teeb. Taavi, kas sinul on aga mingil hetkel kuskil koostöövorme olnud või... Või oskad sa seda oskas, oleks sa osanud teda näha treenerina siis, kui sa mängisid? Jaa, minul on temaga tegelikult väga lähedane kokkupuude. Esiteks, kui mina alustasin võrkpalluri karjääri, mul õnnestus temaga veel koos mängida. Ja mõned aastat tagasi, kui tema tegi oma esimese treeneri aasta, siis mina mängisin Selveris sel aastal. Ja see oli raske aasta Selverile, ma tean, kokkuvõttes? See oli, jah, kas just... raske, eks me lõpuks ikkagi küllaltki vastavalt komplekteeritusele selle ka kohad nagu saime medalist, me jäime ilma, noh, see oli selge, aga Austris Stahlsi esimene treeneri aasta, ega ta ei olnud ka ise lõpuks väga rahule, et ta, noh, kes meist ikka esimesel aastal kõik õigesti teeb, on ju, et ta tunnistas ka ise lõpus, et väga palju asju oli valesti ja oleks pidanud võibolla veel rohkem mängijaid kuulama, sest et tema ise mängijana ei käinud tegelikult väga palju ringi just erinevates liigades, et mängijad sel hetkel, kes temal olid, võibolla olid isegi rohkem näinud seda võrkpallimaailma kui tema. Ja seda ta tunnistas lõpus, et tõesti oleks pidanud võibolla rohkem kuulama ja nõuandeid kuulda võtma. Nüüd on kindlasti ta omad järeldused teinud ja tegelikult juba mitu aastat saanud treener olla, aga ka eelmised hooajad oli, ta vist võttis üle Jelgava just, et oli ta seal algul abitreener ja siis ka peatreener, aga tundub, et sellele võistkonnale siis sobib, et kui Leedu klubi ikkagi vaatab naabrite juurde ja ei leia kodust endale treenerit, et järelikult siis seal teda hinnatakse ja sellele kooslusele ta sobib ja kus juures, kui seda Leedu satsi natuke veel vaadata, siis ei ole üldse kuidagi juhuslik see, et nad nii kaugele jõudsid, sest et tegelikult ei ole seal üldse mingid poisikesed, et mõned mehed on ikkagi võrkpalli mõistes ka häid ja professionaalsed hooaegsid teinud, et kui me teame Sloomin näiteks on ju ka Tartus mänginud ja on Prantsusmaa esiligas mänginud, et on täitsa profi hooaegsid teinud. See sama nurgamees Vinselovits on tegelikult käinud Austrias mänginud, mitte küll tippliiga, aga vähemalt on professionaalse võrkpallurina käinud ka mujal, et
Selveriga võrdlusse panna, siis jah, kuidagi natukene tekis see tunne, et ühes satsis on nagu mehed, teises võibolla veel poisid, et ja tulemuses see ka kajastus, et jah, nagu me enne ütlesime, tore Stalsi üle, et on võibolla leidnud endale mingi koha, kus seda treeneri asja ajada temale sobivas tasemes ja tempos, et soovime tulla. Sellega ma täitsa nõus, et kokkuvõttes minu arust saigi Selveril saatuslikuks see kogemuste puudumine väljakul, mis ikki küürgas igalt poolt välja, et kui sa vaatad, kuidas Selveri mehed hüppavad ja võimsalt ründavad, siis seal ei tohiks nagu küsimust olla, kumb edasi läheb, aga jälle need tähtsad momentid, seal kus kogemused maksavad, seal kus selline mingisugune mängukindlus loeb, seal oli lihtsalt karkstaja meeskond selles veerandfinaalseerias kogenum. Mis on huvitav on tegelikult tänaste ju, ütleme, ülemaailmsete sündmuste valguses see, et karkstajal on 4 ukrainlasest legionäri, kelle kõigi eesnimi algab muide Shah tähega, seegi huvitav fakt, aga et me ei tea, mis siin lähipäevil üldse toimub Ukrainas, et loodame, et karkstajamehed saavad rahus tulla ikkagi mängima Tartusse neid mänge ja oma täis koosseisuga. Dmitri Sloomi, et sa juba mainisid sidemängi, kes siis Tartus mängis, mingit erilist mulle Tartus ta ei jätnud, aga ütleme, ta ei olegi mingi super eriline mees, aga ta hoiab oma asju ikkagi üsna hästi korras ja sellest ka veerandmine Selveri vastu hästi piisas. Jaa, super erilised mehed ilmselt ei mängikski selles võistkonnas enam ja tegelikult ma ei tea ka väga täpsed Leedu võistkonna koosseisus, et paljud töötavad ja paljud teevad seal professionaalina või kuidas see koosus on? No ma saan aru, et kõik nad midagi teevad. Võib-olla seal 1-2 meest on, kas äkki Sloomin ja ukrainlased, et nad on ikkagi, nende selgi ülesanne on seal võrkpalli mängida, aga neil on ka vist mingid sellised väiksed ülesanded kõrval, aga plaan on seda Tartu selle finaalturniireel ka natuke välja uurida. Et ma tean, et Austri Staals peaks olema siis 5 päeva nädalas Leedus Karkstais 14 000 elanikuga linna, muide Karkstain, et väga väike koht, ta on seal 5 päeva nädalas siis võistkonnaga ja 2 päeva nädalas ta käib Riias kodus siis koduste juures ja seal mingid eraprojekte veel tegemas. Mis on huvitav, et see Karkstain nagu öeldud väga väike linn, aga Austri Staasi rääksin, et see on täiesti kohutav. Et mina just kui öeldsin, et Karkstai, et seal on nüüd ainult see võrkpall, et näed Leedu esiklubi, et vähemalt seal nad saavad rahus toimetada, ei ole. Esikohal on Karkstai spordihoones Leedu korvpalli kolmandas liigas mängiv võistkond, kes otsustab, millal, kuidas, kes üldse saavad lisaks nendele saali kaustada. Teisel kohal on kohalik saali jalgpalli võistkond, kes mängib siis kohalikus meisterliigas ja neil on seal kõik veel suured veebi ülekanded, mis tõttu siis esimene mäng mängitegi Selveriga kolmapäeval kell 1 päeval, sest ei olnud Karkstel võtta ühtiga aega, neil õhtul ei anta neile võimalust, seal on saali jalgpalli mingi meisteriga mäng oli ja siis alles tuleb see Karkstai võrkpalli võistkond ja Austri Staasi jutustel ikkagi igalt poolt kumas läbi see, kui jalgeline see Leedus see võrkpalli hetkel meestel on, et tuli välja ju, et koondise plaan ei ole ka kindlalt selleks hooaks, et üldse välja pannaks. Alles arutatakse, et kui me oleme nüüd Final Fouris Balti liigas, et äkki oleks aeg jälle Leedu koondis ka ellu kutsuda, et päris ikkagi erilised seisud on Leedus. Või kujut ette, et Eesti koondis suvel ei mängiks. Ja siis, selle kõige taustal see klubi jõudis siis selles Balti liigas 4 parem hulka. Et mida see näitab siis Balti liiga kohta on mu küsimus, et ma ei taha kuidagi sapin olla või midagi alvesti. Aga samas on ikkagi 4 legionäri, kes on ka üsna korralikult tasemel pluss mõned Pärnul korralikult. Ka 4 või 5 isegi, 5 äkki isegi. Ja no aga läheme edasi. Mis mulle ikkagi meeldis või tore on vaadata Taumantas Katinas nende diagonaalründaja, tegelikult nurga ründaja, aga kuna neil ei ole võistkonnas ühtegi diagonaali selle ajal, siis tema mängib sellel positsioonil 24 punkti plus 15 kordus mängus. Jälle mitte midagi nagu pealt vaatad, mitte midagi super erilist, aga väga stabiilselt ja hästi mängis oma asjad ära. Minu küsimus nüüd on Karkstai osas, kui nad hakkavad Tartuga mängima reede õhtul teist poolfinaali kell 8, et kas nüüd äkki tuleb siis Karkstaile juurde ka see Leedu parim rannavolle tuua, keda me teame ka tegelikult saalist, Artur Vassiljev ja Robert Juhnevits mänginud ka Pärnu võrkpalliklubis kunagi, et kui Staals ütles, et tegelikult nad on lihtsalt nagu nimekirjas, et vahel arva on neid näha, et ega nad treenides ei käi, et ma usun, et äkki nüüd õnnestuks ka Juhnevits ja Vassiljev tuua siia Tartusse kaasa ja see vähemalt, kui ma ütleme poolfinaalis suurt Sansinil Tartu vastu ei näe, siis pronksimängus annaks juurde küll oma jagu, et ei ole välistatud, et Karkstega medalisest saab. Mina ütleks, et täitsa head Sansid on neil ka medal võtta. Olete te enam-vähem nõus? Mina olen põhimõtteliselt nõus, jah.
mis on jälle nagu ma mihtus võib-olla kurb tunnistada, et me paneme sellise võistkonna medali pretendendiks, et ei tahaks üldse siuksed asju sinna öelda. Aga noh, oleme ausalt ka Eesti võistkonnad ei ole täis professionaalid, et see on see, mis meil siin liigas toimub ja sel võta või jätta nii-öelda. Aga leedukate puhul, jah, ma ei tea, kas need paar meest, kui nad ei ole ka nagu trennis kohal käinud, kas nad juurde annaks võibolla head vahetusmehed mingid rolle täitma, sest tegelikult ju toimiv koosseis leiti, ma arvan, et see emotsioon on väga hea praegu, et suurt puudust neist ei ole, aga kindlasti head täiendused oleks. Nüüd on Tartu Big Pank siis põhiturniiri võit ja nende vastaseks selles samas teises poolfinaalis nagu öeldud sai. Ja tartlased olisid siis kahel korral taugapilsi, kui avamängus juhtus selline väike tööõnnetus ja üks game kaotati siis kordusmängus kodus. Ikki kolm game väga kindlalt ja see mäng kestis umbes täpselt tund aega 25-10, 25-14, 25-14. No, ma usun, meil ei ole Tartus midagi väga palju pikemalt rääkida. Seal põhikoos siis on nüüd olemas Marti Juukami ka, kes esimeses mängus sai puhkust, sai täismängu kirja 16 punkti plus 12. Tundub, et temaga on kõik hästi. Ja paistab, et tartlased saavad kodusele finaalturnile minna vastu oma parimas koosseisus. Loodame ja 10 punkti vastasele anda on ükskõik, mis tasemel päris oma ette saavutus. Jah, läheme siis nüüd selle teise poolfinaalpaari juurde ja alustame siis nendest veerandfinaalidest. Pärnu võrkpalliklubi esimene mängi Ekapilsi Luuži Läti eelmise hooaja esiklubi vastu ja Balti liiga pronksi vastu võitis siis 3-1 Pärnu võrsel ja kodumängus saadi No ikka väga raskes mängus 3-2 võit. Ma ei saa täpselt aru, kuidas Pärnu nii tasavägiselt sai Ekapilsiga mängida. Mulle tundus küll, et Pärnu peaks kodus võtma oma kindlamalt, aga seda põnevam see võrkpall on. Selles teises mängus siis 19 punkti Gabriel Cavalcanti lõpuks ometi avanes brasiillasest nurgamees ka rünnakul. 42% tema rünnaku efektiivsus 5 blokipunkti. Et ma ütlen ausalt, ma Pärnu mängu nägin, vaatsin tagant järele sellised üksikuid hetki, aga ma täismängu ei jälginud, et saab nüüd näha, kas Cavalcantil selline minek jätkub ka poolfinaalis, aga Pärnu on ikkagi finaalturniiril ja seda mitme aasta pausi järel kokku võttes õnnestumine, aga medal on kindlasti nädala eesmärgiks. Vaatsin, kordusmängus oli siis Richard Vogel esimesed 3 geimi platsil ja siis tuli Joe Mauricio tema asemel, nii et 2 viimast geimi ilma Voogelita võideti esimesest 3 geimist siis 1 võideti. Jah, ja poolfinaali vastane Tallinna Tehnikaülikool põhiturniiri teine võistkond, esimene mäng võõrsil Riia Tehnikaülikool Jurmala vastu võideti 3-1, aga teine mäng läks võib-olla isegi vaat, et kõige suurem üllatus oli see, et kodus 3-2 Taldek väga napilt selle võidu kätte sai, otsustav viies game 18-16, Ukurumis me oleme juba rääkinud, aga mäng ise oli kerine. Jah, oli seal üks kommentaator, kes ütles seisul 11-6, et nüüd on mäng tehtud. Ei tea, kes ta oli. Ma ei tea, anonüümne täiesti. Anonüümne, jah. Ja ei olnud veel väga tehtud, et seal läks ikka, ütleme, nii-öelda lisaajale, kui me jalgpalliterminid kasutame. Et... Aga no Taldik ikka ise suudab ka neid mängi lisaajale viia sellisest seisest veel. Ma küll tõesti eeldasin, et Taldik, kes on ju eeldatav favorit ja on nagu võidus juba kinni ja 11-6 ja on ka kogenud mehed ju Taldikil kokkuvõttes väljakul, et sealt ära ei anna, aga Anti oleks peaaegu Riia veel mängu kätte saanud ja kolmandasse mängu selle seeria viinud. Ja, no seal sai lisaks Ukurumile muud showd ka, et seal punased kaardid välkusid ja serviseerijad ja igasugused pullid käisid seal, et väga põnev oli vaadata seda mängu küll. Mates Midel, Taldeki suurim punktikõtt on ikka väga huvitav kuju, kui tõesti väljapool väljakut temaga räägida hästi sõbralik, viskab nalja, jutustab, aga väljakul kohat ikkagi vastastega üldse ei klapidel. See Taavi saskad võibolla seda fenomeni selgitada kuidagi, kuidas sellised mängijad, mis nende taga peitub. See on väga hea fenomen, kes suudab seda väljakul tekitada, et seda sportliku agressiivsust ja sportliku viha on igal juhul vaja igas võrdpalluris. Paljud seda ei oska tekitada. Ongi head inimesed ja on ka väljakul head inimesed. Smidl suudab selle ümber lülitamise teha ja see on igal juhul minu arvates positiivne, et isegi see punane kaart ei üldse kuidagi ei häiri, et kokkuvõttes see oli üks võibolla põnevamaid mänge üldsest hooajast ja see oli ka vajalik või tähtis oluline mäng, et neid me oleme ju tegelikult oodanud, et väga palju rohkem tahaks neid selliseid emotsioone
näha ja isegi see mingi kohtunikuga vaidlemine, mina olen alati seda meelt, et see näitab ainult seda, et see huvitab see, mida sa teed väljakul ja hoolid sellest, et kõik kaheldavad otsused on ikkagi nagu, et sa ei pea ennast kuidagi alla suruma ja seda enda sisse jätma, et mina arvan, et seda võib välja näidata mingites piirides ja loomulikult ei saa labaseks nii-öelda minna, aga emotsiooni kindlasti peab näitama ja ka meelelahutaja Ukurumi andis kõvasti värvi juurde. Ma arvan, et TalTechis nii mõnigi pealt vaata ja lihtsalt tulebki Ukut võibolla vaatama. Kui vanasti käid Andres Sõpra vaatamas korvpallimängudel, siis oma sõber on meil võrkpallis ju olemas, et kasutame teda ja müüme maha nii-öelda. Jaanis peaks rohkem puuduma mängudelt. Ei, aga tegelikult Ukul on selles mõttes keeruline nädalavahetus ees, kui nüüd Sirel puu tagasi tuleb, ta peab istuma. Ja ta oli lastu sõud teha. See on keeruline kindlasti. Ma loodan, ta valmistub, harjutab kodus istumist. Mina olen, et Uku võiks või kuidas siis istudes kaas ära ta? Ei, seda ta oskab. Seda oskab. Mõttes, ta peab ikkagi grimassid proovima tagasi hoida. Grimassid on hea, siis kaamera mees kinni püüdma. Aga teine valent on registreerida mängijana sinul finaalturnil, et ta saab seal nurgas siis mingisugust kukkerpalli visata, et teha põnevaks. Aga küsimus võtta sulle, Taavis ütlesid, et see on hea, et see emotsioon on ja et vahel on vaja neid kaarte hea võtta, aga kas Schmideli olukord, ma ise üritasin analüüsida ja jälgida teda pärast seda, kui ta sai punase kaardi. Ma küll ei teinud sealt nüüd seekord väga põhjalikku järeldust, et kas see mõjus talle isiklikus maailmis hästi või mitte, et samas on ju see, et kui sa lähed endast välja ja sul järgmine rünnak kuidagi enam ei õnnestu, siis võib ka hakata selline ütleme ebakindlus tekkima, et seal on selge selline vastasseis sul vastasmängijaga, selline vaimne vastasseis ka ja kui siis kohe ei õnnestu ka järgmised rünnakud, siis võib päris raskeks endal minna. Ja kõik selline lisa emotsioon, võibolla selline lisa nii-öelda ülesannete võtmine väljakul, mis siis emotsiooni näitamine või võistkonna kaasa tõmbamine on, võib mõjutada muidugi kõvasti oma mängu ja see on see koht, kus sa pead ise tunnetama ja treener peab tunnetama ja kaasmängijad peab tunnetama, et kas see mängija on nüüd natukene üle piiri, kas ta saab sellega hakkama, kas see mõjutab tema järgmisi sooritusi või mitte, näiteks sidemängijale väga hea info jälle ja peab tunnetama, et kui see mängija on seal minuta aega vastasega vaielnud, et kas sa järgmise tõste annad talle või ei anna. Et see peab ka nagu sidemängijal kuskil kuklas olema. Et Smidli puhul, jah, ma ka nüüd ei analüüsin niimoodi, et mis tal need järgmised sooritused olid, aga jah, seal kõvad mõõnad olid mõlemal pool, et loomulikult see emotsioon mõjutab ka sooritust. Nii, aga ikkagi TalTech edasi sai selles kordusmängus, siis Riia vastu oli kõige resultatiivsem Kevin Saar 25 punktiga plus 12, Matteus Midal lisas siis 24 punkti efektiivsus näitaja plus 9 ja Riiat vedas Matis Kaptulins siis 21 punktiga efektiivsus näitaja plus 7 ja olnud Aleksandr Savdejev siit. Meil võib kõige tuttavamat Riia võistkonna mängijat üldse kaasas, see on siis korona, kui ei ole vaksiini tehtud, siis vist välismaale mängima ei saagi vähemalt. See oli see ametlik põhjus, miks Audeev siis kaasas ei olnud sellel väga tähtsal võõrsil mängul. Aga vaatame siis otsa esimesele poolfinaalile. Tallinna Tehnika Ülikool, kellest me just oleme rääkinud, kohtub siis Pärnuga. Ja ma julgen anda ikkagi TalTechile väga selge eelise siin, kuigi ma annan aru, et TalTechil on hetkel tugevad probleemid või ütleme tugevad ka miinuskohad, võtame kas või temporündajad, kui Mihkel Danilat ei ole ja Bowgraham on ära leinud, siis kogu austuse selle Jan-Markus Üpruse ja Sten Berilluse vastu ei ole selle eelrünnaku juudunud meeletud palju, ega ka no, liiga palju sellist blokki kvaliteeti. Ma olen nõus, et blokis nad on ütleme paremad kui rünnakul, ma ei tea, kus Üprus on, aga noh, Perillus ikkagi blokis on enam vähem, aga noh, kesket jääb neil selgelt nõrgaks just võrreldes ka Pärnuga, aga kokkuvõttes üldseis on see, et TalTech on selles paaris favorit, seal on nii palju kogenud ja tase on mängumei. Nõus, need kaks võistkond on tulnud üksteisele selgelt lähemale võrreldes hooaja algusega, et kui mina viimati siin saates olin, siis me arutasime natuke seda Pärnu rasket olukorda, mis oli sel hetkel võibolla natukene keerulisem kui teistel veel. Ja siis ma ka ütlesin, et kindlasti Pärnu sellest taastub ja medalimängudes kaasa lööb ja nüüd nad on seda juba tõestanud päris lühikese ajaga. Anname sellele masinavärgile veel natukene aega koos treenida ja mängida ja hooaja lõpus võivad nad ka Eestikatel olla ikkagi nagu päris arvestatav jõud. Aga praegu jah, jätkuvalt veel mina ka TalTechi ikkagi peaks soosikuks, kuna
kuna nad on ükskõik mis koosseisudega isegi nagu rohkem kokku mänginud ja mänguaega on saanud seal paljud, et vahet ei ole, mis tempo osakonnaga nad tulevad, et kõik on tegelikult oma minuteid seal ju saanud ja komplekteeritud on nad ka nii, et see finaali koht peaks olema ikkagi nagu miinimum eesmärk neil. Võtame positsiooni kaupa. Kui diagonaalründes Taldekil Schmidl ja Pärnul Uuskari, no siit peab minema Schmidlile, kuigi Uuskari on tegelikult üsna stabiilselt hooaega teinud, kui sa vaatad üldpunktide arvu, väga korralik, aga no Schmidl tundub natukene teisel tasemel ikkagi kui Uuskari. Siis sidemängija kohal selge eelis Taldekile, olgu seal siis Marti Keel või Aleksandr Eerma, ei ole ei Voogel ega Jo Mauricio päris sellel tasemel nagu Taldeki duo. Nurgaründajatest on ütleme natukene võibolla tasavägisem see seis. Seal ikkagi Saar, Tamme ja vajusel Meius Taldekil ja pärnakatel siis Kavalkaans ja Šuukov. Samas minul jätkuvalt ei ole see Kavalkaans jah, veel väga suurt muljet jätnud ja Šuukovil on ka oma selged nõrkused, mis tõttu ma peaksin pigem nurgaründajate positsioonil ka seda Taldeki Eesti triot tugevamaks, kuidas teile tundub? Jah, need Pärnu nurgad on nagu jätnud üks natuke ebastabiilse mulje võibolla, et tega me seda Kavalkaansi ei ole väga pikalt näinud ka, aga ma arvan, neil oleneb suuresti ka sellest nagu, kuidas neil tolpäeval välja tuleb, et võibolla jah, ma oleks võibolla natuke üllatunud, kui nad tõesti mingit väga säravat mängu näitaks selles mõttes küll, et aga samas ka Taltechi poolel noh, ei ole mingite superstaaridega tegemist, et ma arvan suht võrdne selline komplekteeritus selle osa pealt. Räägime sellest Kevin Saare rünnakust. Ma usun, Kevin Saare ei pahanda. Tõesti, aga need rünnakud lähevad ikkagi diagonaali. Diagonaali, diagonaali, diagonaali ja siis läheb üks rünnak ka diagonaali. Et kas seda piirisuunda ta ei taha kasutada või ta lihtsalt tunneb ennast seal nii ebamugavalt, et ta sinna ründa. Ma vaatan eelkõige Kertule ja Taavile otsas, sest nad ei jõuta ka, sest ikkagi tasemel võrkpallil, Mihklil oli ka diagonaali suunda ründamine keeruline, et seal isegi olnud vahet, kas tuli piiri või diagonaali rünnata. Ja, tee ühte asja, aga tee seda hästi ja Kevin seda teeb lõpuks, kui nagu numbrid ei karju statistikas, et sa peaks hakkama tohutult midagi aga muutma. Ma väidan, et kui sul on Pärnu vastas Masenko ja Švans väga kõva temporündete duo, kes ka blokki võivad hästi keske lappi, ma kardan, et seal läheb Saarel ikka väga raskes, kui ta nii ühekülgselt mängib. Jaa, võimalik. Ma ei ütleks, et tal üldse seda piiri suunda olemas ei ole, ta on võimeline sinna... Kasutab lihtsalt hästi vähe. Ta lihtsalt ei kasuta. Et jah, võibolla tõesti on natukene ühekülgne, aga seni kuni numbrid statistikas läbi hooaja ei ole nii kriitilised, et seal sekkuma peaks, siis ei ole vahet, mis sa seal teed. Mulle tundubki, et see sõltub tasemest, et kui sul tuleb Tartu Bigbank vastu või siis saab näha, kuidas nüüd Pärnuga on, et nad Tartu vastu, nemad on juba nii kvaliteetse blokki ja kaitsemajuga võistkond, et kui üks võistkond või üks mängija nii ühekülgselt tegutseb, siis nad suudavad selle nagu taktikaga kinni võtta, et saab näha, kas nüüd Pärnul see õnnestub või mitte, sest ma arvan, et see on päris oluline. Rauno Tamme, ütleme, tõsteid nii palju ikkagi ei saa kui Schmidl ja Saar keskmiselt. Kõik teavad, et Schmidl saab nigu nii palju tõsteid, aga seal on vaja Schmidlile ka abi kuskilt mõjalt, et kas seda Saarelt siis tuleb. Ma arvan, see on üks huvitavaid asju, mida seal poolfinaalis vaata. Jaa, no ma ei tea, kas Saar on nagu läbi oma karjääri löönud ainult diagonaali, aga noh, sel hoajal võibolla ma lihtsalt omast kogemusest tean, et kui trennis, noh, ütlemegi, lööd nelja pealt, võibolla tempo mehed ei ole nii kvaliteetsed ja kui trennis jääb need diagonaallöögid jäävad maha, sest tempo näiteks ei jõua blokki või kuidagi sealt kättes saab ära lüüa, siis noh, see harjumus jääb sisse tahes tahtmata, et võibolla tõesti Pärnu või Tartu suguste võistkondade vastu peab hakkama teissugusi lahendus otsima. Läheme lõpuni oma selle võrdusega. Kui me libero kohta vaatame, siis noh, Silver Maar, julgen öelda ikkagi täna Eesti liigas parim libero, kuigi üks halbumängi võib ka temal vahel sisse sattuda. Aga samas ega ka Kris Karlis Lepp ja tema siis asendusmees Alari Saar ei ole selline nõrk tuua, et Taldekil on see võimalus tänavu, mida teistel Eesti klubidel ei ole. Et kui tõesti ühel liberal peaks olema halb päev, siis ta ei saa väljakul. Ja mida ei taha tegelikult veel ära unustada, on see, et meil on tegemist nüüd ikkagi sellise emotsioonitiitliga ühest mängust sõltub, seal võib neid üllatusi nii palju juhtuda, et mis teeb selle asja vaatamise ka väga, väga põnevaks, aga isegi sellest vaatevinklist annaks eelise Taltechile, et mulle tundub, et see keemia kuidagi seal on lihtsam tekkima kui sellel kirjul Pärnu võistkonnal, et ka see emotsionaalne pool võiks olla
TalTechi pluss . Ja kindlasti ma julgen öelda , et on Pärnul mingisugune X-faktor selles paaris ikkagi olemas . meil on välismaalased , keda me väga hästi ei tunne . Nad lähevad iga mänguga esiteks paremaks , kui me vaatame Joao Mauriciot ja vaatame seda Cavalcanti ja Šukov ka kokku , kes on teinud korraliku hooaja . Ja me ei tea , võib-olla on brasiillastel ongi , et niikaua , kui sul ei ole midagi mängus väga või on selline tavaline põhiturniiri mäng või veerandfinaal , siis sa oled nii nagu oled , aga kui on ikkagi finaalturniir , pannakse Tarafleks maha , telekaamerad ka juurde , siis sellised mehed võivad teinekord väga hästi üllatada . ja neil on vaja näidata ka ennast , neil on vaja järgmiseks aastaks kuskil töökoht leida ja teine asi see , et noh , Pärnul ei ole , noh , kui ma ütlen midagi kaotada , siis võib-olla liialdan , aga ikkagi neil on oluliselt vähem kaotada kui TalTechil . TalTech on eurosarjas mänginud sel aastal ja komplekteeritus on nimede poolest vähemalt nagu parem ja vähemalt Eesti nimede poolest need , keda me tunneme , et me eeldame ikkagi , et nad võiksid põhiturniiril ka ju võitsid ja nii edasi , edasi , et selles mõttes loodaks , et Pärnu üllatab . serv on minu arust ikkagi hästi oluline asi , aga samas , kui me seda paari vaatame , Pärnul on Švans väga hea serv ja TalTechil on nüüd Martti Keel väga hästi jälle servima hakanud , Schmidel on selline , et kui tal on hea päev , tal võib väga hästi õnnestuda , aga siin ei ole , ütleme , kumbki võistkond ei ole stabiilselt väga võimsa serviga , et nüüd oleneb jälle sellest , kummal tol päeval see serv parem on , et siin ühtegi eelist nagu kohe ei julgeks kummalegi anda . jah , TalTechi pluss on see , et neil on võimalik mängu muuta , kui neil ei lähe hästi , nagu sa tõid välja , isegi liberot saavad vahetada , aga noh , sidemängijatest võib samamoodi rääkida , et saab vahetada. Kui Schmidel , kelle peale väga palju mängitakse , kui tema ei vea välja , tal ei ole nii head päeva , siis on võimalik seal teatud vangerdusi teha , et okei , Schmidel on nagu olnud ülivõimsalt kõige olulisem lüli nagu rünnakul selles võistkonnas , aga lihtsalt seal on nagu mingid variatsioone , samal ajal kui Pärnul on vaja mingit käigumuudatust tuua , siis kogu austuse juures seda vähemalt poolfinaali tasemel ei tule , et noh , näiteks sidemängija on klassikaline vahetus , mida ikkagi aeg-ajalt on vaja teha , siis nii palju , kui mina olen näinud Pärnu teist sidemängijat , siis ta on mänginud pigem kehvasti või isegi kohati väga kehvasti . nüüd küsimus , kas Eesti võrkpallisõber peaks selles poolfinaalis hoidma pöialt TalTechile ? TalTechil hetkel üks legionär , Matej Schmidel , ja Pärnul on no ikkagi suur osa põhimeestest ongi välismaalased , kui me vaatame põhikoosseisu , Uuskari diagonaalina on eestlane , Maar liberana on eestlane ja sellega asi piirdub . no võib-olla see on see küsimus , et millisele nagu stiilile pöialt hoida , ütleme siis nii , et TalTech vähemalt nüüd meeste võrkpalli puudutab , siis nad ikkagi planeerisid oma tegevusi rohkem ette , neil oli võistkond korralikult komplekteeritud , see , et nad eurosarja pidid mängima , tuli ka nende jaoks üllatusena ja nad said sellega hakkama , ehk siis nad on võistkonnana ja võib siis öelda ka klubina olnud nagu paremini valmis , et Pärnu nagu on kustutanud neid tulekahjusid , mis iganes põhjustel on see nii läinud , arusaadav , et ei ole võib-olla finantse või mingisugune kokkulepe läheb seal vett vedama või ei leita sobivat mängijat , seda ikka juhtub , aga noh , lihtsalt tulemus on see , et nemad hüppasid rongile nii-öelda suhteliselt hilja , et TalTechi sats oli ju sügise hakul juba või suve lõpus korralikult komplekteeritud , Pärnu sats sai komplekteerituks , ma ei tea , jaanuaris , ütleme siis nii , äkki parandage jaanuari lõpp , et parandage mind , kui ma eksin siin mõne kuupäevaga , et ei taha ka nagu emotsiooni pealt kuidagi kellelegi liiga teha , et selles mõttes võiks öelda , et TalTech selle töövili nii-öelda või nende suhtumine sellesse hooaega võiks nagu väärida rohkemat kui Pärnu suhtumine , kui tahta niimoodi vaadata . ja kumbki nendest võistkondadest siis finaali sel hooajal veel pääsenud ei ole , sest karikafinaalis mängisid Tartu Bigbank , Tallinna Selver ? Mina nagu Pärnule võib-olla nii väga ette ei heidakski seda välismaalaste teemat , sest et isegi kui nad oleks hakanud komplekteerima võistkonda väga vara , siis kes on need Eesti mängijad , keda nad oleks õngitsenud siit , et tegelikult meil ei ole turul mängijaid , et selles on probleem . et ma arvan , et neil ei jäänud väga palju kedagi saamata , sest et üldiselt need võistkonnad on valitud Eestis elulistel põhjustel , kool , töö , mis iganes , et Pärnus elab vähem võrkpallureid ja et kui nad oleksid turule tulnud varem mängijaid otsima , ma tõesti ei näe , et
kes oleks olnud need Eesti mängijad, kes peaks olema siis Pärnus praegu. Et, et seda kahjuks ei saa ette nagu väga heita, et lihtsalt olukord on praegu selline. No pigem on just sellist, et neil see rahade leidmine ka läks nii viimasel hetkel ja veel hooaja jooksul on otsitud juurde, et, et neil ei olnud ka seda võimalust. Et siin on nüüd küsimus, et kui ette heites, mitte seda, et et Ilja toodi mängijad, vaid et miks ei leitud siis ütleme paremaid vahendeid juba suvel, et kompeteerida suveks korralikku. Eks see oligi võibolla kaks eri küsimust. Karl küsis, et kas nii-öelda välismaalaste pärast hoida pöialt ühele või teisele. Minu vaatenurk oli selline võistkonna kompeteeritus ja terviklik lähenemine hooajale ja no, ütleme, see, mis Taavi ütles, nagu oli see sama lõpp nii-öelda või noh, see, see puudutas nii-öelda seda just, et kas meil on üldse nagu kedagi leida, et, et noh, ma ei tea, võibolla kui mõnele mängele, kes täna on ripakil või mängib esiliiga tasemel oleks tehtud see pakkumine, võibolla siis oleks ta võtnud selle teed, aga isegi kui nagu see välistatud on, et, et ütleme, et neid mängeid Eestis ei ole, siis jah, saaks ju välismaalastega varem kaubale jõuda, aga noh, vahet ei ole, nii, nii ta on läinud, et, et see see nagu on iga ühe enda maitse asi, et kas ta hindab üht või teist. Nii, aga teeme siis siia selle paari lõpetuseks kui oma ennustuse, kuna meil siin ka küsimuste seas oli see, et palun antke märku, kes edasi jõuavad finaali. Minu ennustus ikkagi on, et Taldek läheb edasi, kas see on üks häälne ennustus meie saate kvarteti poolt või tahab keegi Pärnule anda siit eelist. Taldek. 4-0, kõik teised noogutavad. Saab näha. Spordis on alati see huvitav asi, et see, et me räägime siin numbritest ja mängijatest ja see kokkuvõttes ei tähenda siis, kui... No see tähendab seda, et Eelis on Taldekil, ma olen nii palju öelda, aga väljakul võib alati teismoodi välja tulla. Absoluutselt. Nüüd aga ütleme nii palju ära, et Pärnu Taldek tänavu siis põhitunnil mängisid kahel korral. Taldek võitis esimese mängu võõrsil novembri lõpus 3-1, väga tussus tasavägine kohtumine oli tegelikult. Aga teine mäng siis, no sellest ei ole mõtet põhjalikumalt rääkida, see oli see veebruari 9. kuupäeval, kui Taldek pärast seda eurohooaega andis seal meestele jõusaalipäeva ja paljud mehed olid siis puud. Pärnu võitis selle mängu kindlalt 3-0. Aga nüüd siis uus mängija ja saab näha, kes finaali jõuab. Teine pool finaal paar Tartu Bigbank ja Karkstai Ämber Arlanga siis. Karkstaist oleme täna palju rääkinud, Tartust vähem, aga Tartu puhul minu arust väga huvitav küsimus. Kuna ta on tõesti suur favoriidid, siis siin tuleb juba see mängu, et nende suurim vastane minu hinnangul ongi nemad ise ja see favoriidi koore, mis on peal on, sest kui nad võidavad kuldmedali, keegi ei tule neil meeletult rõõmsalt ilmselt juurde, et fantastika, mida te suutsite. Pigem on see, et neil on kohustus võita ära võtta. Just selle paari teebki, noh, sportlikus mõttes ma arvan, et seal ei ole väga palju, ei tohiks olla vaadata, aga selle teebki põnevaks just see, et Leedu võistkond on põhimõtteliselt oma tippu juba saavutanud, nad peaks olema juba rahul, rõõmsad ja pingevabalt mängima tulema samal ajal, kui Tartul on päris korralik koorem tegelikult, et mänguliselt jälle ei tohiks küsimust olla üldse, et nad selle finaalturniiri võidavad, aga just see pinge all mängimine kodu nii-öelda kodusaalis, mis päris kodusaalist ei ole, aga... No just see veel juurde, et nad ei mängi ülikooli spordioones, jah? Et kuidas sellega hakkama saadakse, aga see on tore, see kasvatab neid mängijaid ja ma arvan, et kõik tahavad ju selles olukorras olla, kus sa oled heas võistkonnas ja sul on see koorem nii-öelda. Seda ütles väga ausalt ja otse Alar Rikberg ka ju meie saates siin välja, et tegelikult see pinge on olemas ja sellest on vaja nagu võitu saada. Ja no, selle kodusaali mõttes ma arvan, et see on jah, nagu kui kuskid midagi kõigutama juba nagu hakkab, on ju, et siis see kodusaalis mitte mängimine lisab sinna mingisuguse oma selle nagu mingisuguse nüantsi juurde, et kui see psühholoogia hakkab nagu koost lagunema, siis see kindlasti annab nagu hoogu juurde, kuigi minule näiteks isikliku Tale Kokki spordimaja saal väga meeldib ja minust seal pealt vaatana, mul on seal väga, väga meeldib olla, et noh, ma ei ole seal küll nagu platsil käinud, et kas seal on mingisugused vahed, noh, mingisugused valgused, värvid, taustad, et aga noh, ma arvan, et kogenumatel mängijatel, see on nagu Kert Toobal, temal ei ole mingit vahet, aga küsimus hakkabki seal, ma arvan, Valentin Kordase või Albert Hurda pealt hakkavad need, kui üldse me räägime, noh, sest et ma arvan, Toobal ja ma ei tea, Juhkami on sellised kogend kalad, et nende jaoks pole vahet, nad on mänginud üle Euroopa erinevates saalides.
Ja ma tahtsin ka sinna jõuda, et me võime küll rääkida sellest koormast, mis on peal, aga samas võib ka teispidi võtta. Ma usun, Gert Toobal, Rait Rikberg nendest alustades, need meid hoopis naudivad sellised medalimänge rohkem ja nemad just saavad siit veel energiat juurde. Teine küsimus on, jah, noored mängid, aga mul tundub täna ka nii, ütleme üleüldiselt, jah, kogenud võistkond võtame siin veel juurde Kevin Soo, võtame Martti Juhkame lisaks Rikbergil ja Toobalile, et no... Ei tohiks küll, vaata, mis nurgalt tahad, vähemalt poolfinaalis tohiks küll mitte mingit küsimust tekida, Tartu peaks selle mängu võitma ja võitma 3-0. Ja küsimus on ainult nagu võib-olla natuke vormi ajastamises ja paraku tänapäeval tuleb öelda ka korona juhtumites. Seda me muidugi ei tea. Jah. Seda me ei tea, aga ma arvan ka, nagu siin, kui tahta nagu ennustada, siis kõige tõenäolisem oleks, et Tartu võidab 3-0 nii poolfinaali kui finaali. Aga kaks korda on siis mänginud nemad ka põhiturniiril Tartu ja Karkstai ja tõin, või võtsin siin välja ka esine mäng novembri lõpus Tartu võitis 3-0 võõrsil, seal ei läinudki põhimõtteliselt mängus 16, 22 ja 20 punkti sai Karkstai ja teises mängus siis 13. veebruaril võitis Tartu kodus 3-1 võidu ja no seal oli natuke rohkem seda tasavägisust, eriti kahes viimases keemis, eelviimase keemis siis Tartu lausa kaotas kahe punktiga viimase võitis 27-25 ja Austin Stahl siis tõi ka väga selgelt esile just Valentin Kordast, mis võib-olla natuke üllatas, et Kordast esile tõi, aga samas kui me vaatame, kuidas on Kordas Karkstai vastu mänginud, esimeses mängus 14 punkti ja teises 26 punkti, et siis hakkad täitsa aru saama, et Kordas on kuidagi Karkstai vastu eriti hästi õnnestunud. Aga jällegi siin ka see punkti küttide minu arust teema, kui meil Taldikis on väga selge see, et nii kui nii Schmidl saab palju tõsteid, nii kui nii Saar saab palju tõsteid, siis mina täna ei julge üldse ennustada, kas Gert Toobal hakkab poolfinaalis, kus iganes nad siis mängivad, kas ta hakkab seal kedagi eristama. Ma arvan, et see läheb suhteliselt tasavägiselt kokkuvõttes ja ta leiab need õiged mängijad üles, kes tol päeval rohkem tõsteid väärivad või vajavad. Minu mõttes enne ütlesid väga lihtsasti kuidagi selle Tartu ja selle Karkstaja paari kohta, et Tartus pole mõtet nagu eriti rääkidegi, et nüüd me räägime päris pikka aega, et ma jõuan ikka sõna samasse kohta, et nagu neil on hetkel kõik väga hästi ja tuld. Ja me tõesti peame kuidagi nagu väga otsima mingid põhjusid, kuidas äkki Tartu võiks kaotada selle finaalturniiri, et pigem on see jah küsimus, et kas me leiame mingi konksu kuskilt, et tegelikult on ka pingi pealt isegi Tartul võtta mingid mehi juurde veel on. Võibolla kvaliteetsemaid, kui meil teisel võistkonnal, kes ka tult saaks kustutama tulla, et ka see on neil nagu tagatud ja just, et Gert Toobal leiab ka kindlasti väljakul need mehed, kes selle hetkel kuumad on. Et, no me ei leia kuskilt. Me ei leia hästi kuskilt. Raske on, jah. Vähemalt siit stuudiast me ei leiannastunud leida. Aga see on ikka see, et kui, noh, ma toon jalgpalli näite, kui Inglismaa mängib San Marinoga, siis nagu, noh, Inglismaa on kogu aeg siuke favoriit, et sellest kümnest korrast võibolla üks läheb ikkagi nagu keeruliseks alati, sest noh, mis iganes põhjusel saab esimese minutil keskaitse punase kaardi kogemata inglastel, et noh, siin ka mitte, et nüüd punase kaardiga siit kohe väljakult eemaldatakse võrkpallis, aga mis iganes võib juhtuda, et noh, kummalisi asju, aga noh, kui jah, see tähendaks nagu mingit revolutsiooni, et ja revolutsiooni me ei plaani tähendab nädalavahetusel Tartus, et see on teised paigad praegu maailmas, kus revolutsioonid toimuvad, et jätame Eesti kõrvale. Ma tuleb meelda siin, kuna sa mainis sellest, et seda, et võrkpallis noh, vähemust sa ei saa jääda, aga kui Schmidl sai punase kaardi, see oli tarvi kollane kaart all, siis ta sai punase, siis sa kaotab võistkond ühe punkti siis selles keimis, aga kui nüüd mängija peaks saama teist korda punase, siis tema jaoks on mäng lõppenud. Ma olen nii aru saanud, peaks vist nii olnud Taavi. Kuidagi mõtlik, et vaatab, sa ei olegi punaseid nii palju saanud, et siin ära oleks saadetud saalist. Siis ei Küprusel mitte. Olen saanud. Olen saanud, ei salga. Olen ka pärast mängu saanud. Kuidas see juhtus? No, läksid arutama kohtunikuga. Nii, millal see oli siis juba kuskil saunas? Kusjuures see oli Sveitsis. Sveitsis, jah. Seal võibolla oli konkreetsem kohtunik. Ootaga, mis hetkel siis palju see mäng oli läbi saanud? Mäng oli lõppend. Ja kohe läksid? Jah, tema tuli puki otsast alla, läks oma seda asja lõpetama. Ja kas sa tõmbasid ta alla sealt või ta tuli alla? Ta tuli ise, ta sai ise alla. Jah. Nii, ja siis sa ütlesid talle, kuidas sina nägid, et see... Ma avaldasin arvamust, jah. Aga tagasi vaadad, kas sa olid siis liiga emotsionaalne või? Kusjuures ei olnud, sest see oli... Tõesti tol hetkel oli tema ainuke inimene saalis, kes ei näinud ühte konkreetset hetke, mis maksis meile game'i kaotuse, oleks maksnud peaaegu terve mängu võibolla kehvemal juhul ja kuna see viga, mis ta tegi, oli nii ilmselge, siis noh, ilmselgelt ei saanud seda kuidagi jätta nagu mainimata talle jah. Ja aga ta ei viitsin kuulata väga. Aga mis siis juhtub pärast mängusud puna, siis ei juhtu midagi?
või kandus edasi kuskile? Ma ei tea. Vastased võitsid 26 punktiga. Aga nemad võitsid, Taavi võistkond lõpuks võitis, ma saan aru. Sveitsis minu teada oli see kuidagi veel siuke, seda pidi kuidagi seletuskirjaga kuidagi selgitama isegi pärast. Või ja õppele juhataja juurde läksid ja, pärast. Pärast tunde jääti. ei, et jah, ega ta seal mänguliselt midagi ei muuda minu arust. Et ma, aga sa küsisid selle Smiduli juhtumi kohta, et mis oleks siis see järgmine samm. Kus juures päris huvitav, et ei ole ise nii peensusteni kursis. Minu teda on teine punane kart samas mängus oleks. Tegelikult on seal ju keimi lõpuni eemaldamine ja mängu lõpuni eemaldamine on erinevad asjad veel, et seal on veel siis punasele võib järgnada siis kollane ja punane koos. Minu arust on seal veel vahe, kas kohtunik siis näitab neid ühes käes või kahes käes, et siis vastavad sellele on see otsus. Mina tean ka, et kollast ja punast korraga näitab, et siis vist pead saalist lahkuma või mingi süüke teema. Või ma ei ja, täpselt see ei tea. See on see järgmine nii-öelda samm, et, aga mulle tundub jah, et seal on veel need etapid, et keimi lõpuni äkki ka veel eemaldamine, et selleks on ka see nii-öelda karistuspink seal ju pingirea lõpus. See, kus mida kunagi kasutada põhimõtteliselt, aga selleks ta on siis olemas. Just, tegelikult on seal olemas, jah. Seda järgmiseks saates uurime üle. Meil on tublid kuulajad ka võrkpalli kohtunikud, ma usun, kes meid juba enne harjuvad, kui me neilt küsida jõuame, nii et ootame huviga ja siis on teada, et kui Taavi ikkagi peaks võrkpalli naasma kunagi, et siis ta teab palju ta võib ja kus ta istuma peab, et ei peagi kohtunikest üle küsida. Ja kas on ka võimalik, et pärast mängu saadetakse pingi peale istuma natukeseks ajaks? Nii, aga kui me teame, et reedel siis on esimene mäng kell 5 ja teine kell 8 ja teine mäng on siis Tartu mäng Karkstaiga, siis ma saan aru, et meil tuli ükseelne 4-0 siin, et Tartu läheb finaali, aga teeme siis läbi, kui peaks pronksimängus minema vastamisi Pärnu ja Karkstai, kummale seal eelis anda päris ausalt, ma arvan, et pigem Pärnule, aga palju sõltuks ka sellest, kui pikad ja millised on need eelmise õhtu mängud. Et eelis on seal kindlasti Pärnu võistkonnal, kes saab taldikiga varem ära mängida, Karkstai selline pool ikkagi amatöör võistkond võib olla päris väsinud sellest reede eelisõhtusest mängust, kui see peaks minema näiteks viie käimini. No, tegelikult ei ole need kellaajad nii tohutult erinevad ja ekstreemsed, et see kuidagi peaks nagu nii palju mõjutama, et tegemist on ikka finaalturniiriga ja ma arvan, et meestel on see adrenaliin ja motiveeritus on nii kõrgel, et see väsimus on tegelikult suht lihtne ära unustada. Isegi sellise treenitustasemega nagu on siis kas või selle eduvõistkond või mis muidugi on neil keeruline, et mõlemal on põhikoosseis küllaltki kindel ja selge, et seal väga palju vahetusi ilmselt ei tehta ja samad mehed peavad mõlemal päeval mängima, et raske muidugi ja mängukvaliteet ka teisel päeval kindlasti sellest kannatab, aga ma arvan, et küllaltki võrdne on see seise. Ja aga mis me siis pronksime, noh, teeme läbi selle kogu selle tabelisüsteemi. Mina jah, pakun siit, no ikkagi Pärnule pakkus pronksimängus võita, jah. Kas tuleb kõigilt sama arvamus? Ei, leedukad. Leedukad, väga hea, läheb põnevaks 1-1. Väga raske on tegelikult arvata seda. Aga, no ma ei tea, ma arvan, kui Pärnu ikkagi hoiab mingisugust taset, siis ma arvan, et Pärnu ikkagi võidab. Aavo keele Pärnu. Nii, ja Taavi? Ma ütlen leedukad, et... 2-2? Jaa, kuidagi tundus, et see võibolla see emotsionaalne foon võiks neil olla päris hea praegu. See võiks olla küll nende Trump suurt finaalturniile. Teisteks nad saavad pingevaalt minna mängima. Ma usun, et ka pronksimängus on Pärnul oluliselt suurem pinge peal, kui on Karkstai võistkonnal. Et Karkstail on kõik, mis nad sealt finaalturniilid saavad, on juba hästi loomulikult, on medalid tahavad, kõik tahavad, aga keegi ka ei ütle neile halvasti, kui nad sinna medalile jõua. Samas Pärnu jaoks, just kui me vaatame Eesti mängijaid, peatreenerid klubi, siis nende jaoks ma arvan medal Balti liigast jälle võtta mõne aegse vahejärel oleks päris oluline. Samas ma ei tea, kui tähtis on, seda saabki nüüd näha, kuidas need legionarid, keda me väga vähe tunneme, et kui tähtis neile on see, kuidas nad üldse esinevad Final Fouris ja kas saanab neile juurde või mitte. Ja tegelikult ju Pärnul meeskonnana võiks olla see ikka väga oluline sealt ükskõik, mis medal saada, sest et tegelikult on võimalus ühe nädala vahetusega päästa põhimõtteliselt terve hooaeg, et kui sealt, noh, ma ütlen juba medal oleks tegelikult nii suur asi ja nad saaks natukenegi rahul olla, et kuna see hooaja algus nii keeruline nende jaoks oli ja raskelt käima läks, et siis praegu ma arvan jah, et tegelikult klubi vaatevinklist ka väga, väga vajalik on see medal. Ja siis võimalik finaal, kui vaata meie ennustusi, siis seal lähevad Tartu Big Bank ja Taldek vastamisi. Kas arvutame jälle seda, et kas on mingi võimalus, et Tartu ei võiks võita. Tegelikult me ikka päris kõvasti anname seda koormat neile juurde siin selle saate juurest tartlastele siis. 3-0. Ma ütlesin enne, et 2-3-0. Ma jään enda juurde.
Sina oled ka tartlane, ma lihtsalt ütlen kuule, et tulete meelde, et tegu on ka tartlasega. Absoluutselt. Jah, ka tulemust, no, muidugi ma ennustan samamoodi, et tõenäoliselt 3-0, aga seal on võimalik väiksed sellised jälle emotsionaalselt kuidagi olla edukam TalTechil, ma ütleks isegi. Tartul ma olen märganud seal mõnes mängus selliseid pingelisemaid olukordi omavahelistes suhetes. Ma usun, et enamus mehed on kõik seal nii professionaalsed, et sellest, no, sellest ei tehta välja või sellega osatakse hakkama saada, aga paar nooremat küsimärki seal Tartul ka võib olla, kes äkki võiks ära kukkuda just see tempo osakonnas. Ilmselt teate, mida ma mõtlen. Et see on üks väike koht, kus ma näen, et kui TalTech saab oma tuhi ülesse ja suudab seda, no, kas või tunnikese hoida, et paar geimi kuidagi edukalt vastu pidada, et see on väike koht, kus võiks tekkida mingisugune võimalus, aga no jah, kõik kui paperi peale panna, siis tõesti väga palju variante ei näe TalTechil. No TalTechil on see, et kui nad servi vähegi suudaks hoida korras ja ütleme, Mattias Midel on ikkagi sellise kvaliteediga mängumees, et kui tal tõstada enam vähem korralikult ees, siis ta võib hoida TalTechi mingites skeemidest päris pikalt mängus, ma arvan, kui teised seal ümber enam vähem teevad oma ära, aga ma ei näe jah seda, et nad suudaks stabiilselt Tartuga võrdselt võidelda. No võtame kas või servi, mis on Tartul väga tugev, ma julgen nii öelda, võtame siin viimase mängu, tartlaste viimane veerandfinaal mäng, 3 lühikest keimi mängiti, need lõid 10 ässa, TalTech mängis 5 pikka keimi Riiaga ja lõi võistkonna peale 9 ässa. Et juba sealt, kuigi me teame, et Martti Keel ja Mattias Midel just kui on head servijad, siis Tartul teisel pool võrku oleks panna vastu terve võistkond häid servijad. Ja, nõus. Teades ka tegelikult, kuidas Alar Rikberg kui põhjalikult analüüsib seda vastast, võib vabalt juhtuda, et teda väga ei huvitagi palju, sest Midel punkte toob. Ta võib oma 40 punkti ka seal tuua, kui suudetakse ära elimineerida sealt juba üks nurgamees näiteks ja üks tempomees ka juurde, siis sellest tavaliselt võiks juba mängu võiduks piisata. Et kui sealt abi enam ei tule kuskilt, siis ei ole vahet. Üks mees ta võibki tuua ja tihti peale võibolla ongi seal nii head mehed, et sa võid sinna ülisuure fookuse panna, aga ta toob ikka oma punktid ära ja Smidlit me teame, et tegelikult tema just tahab blokki ette, ma arvan, sest et just soonist üks, tal ei ole nii palju võimu, et seda väljakult rünnata nii palju, et ma ei tea, lihtsalt see on üks mõte, et võibolla ei peagi keskenduma suurima punkti küti peale, et piisab sellest, kui seal kõrvalt võibolla keegi ära kustutada. Täiesti nõus. Ja Gert Toobali jaoks siis esimesed medalimängud, kus ta on ka mängijana selles suhtes sees, et ta ilmselt läheb väljakule täpselt aastase pausi järjest. Me mäletame, et Balti liiga, mis eelmise looajal siis erinevalt tavapärasest praktikast lõpetas hooaja, seal ta saigi vigastada ja siis erinevalt vigastada siin kummitsid, kuni nüüd siis paar kuud on taas saanud mängida ja mänginud hästi. Tartu Bigbank on võitnud viimati Balti liiga tiitli 2018. aastal ja kui me vaatame siin konkurente, Tallinna Tehnikülikool varaseme nimega siis TTÜ on võitnud korra tiitli, see oli 2013. aastal, nii et 9 aastat on pausi olnud, siis meil Pärnu meeskond on viimati tiitli võiteks olnud 2016. aastal ja nagu öeldud, Karkstai jaoks üldse esimene kord, kui võistkond poolfinaali jõudis. Sellise info pealt läheme edasi ja ikkagi ootame ja loodame, et kõik 4 mängu tulevad põnevad. Taavi, ma kuulsin, sa oled ka koha peal seal mängu kommenteerimas, nii et saad oma sellise võrkpalli sooritusega kätte 2 päeva jooksul. Taavi tegi, mõtlesin, ütlen, et Taavi tegi suured silmad selle peale, kui Karl seda ütles, et tema ei tea sellest, siuke nägu, et tema ei tea sellest kommenteerimist küll midagi. Ja nüüd sain teada. Nii me käivad Eestis. Tegelikult jah, juhtus nii, et leidsin selle aja, et Tartu sõita ja lõpuks leidsin sind, ütleks tugi start selle peale, kui tema sinuga saaks kommenteerida. Kasutan siis tema sõnu. Kertu on kohal, ma tean ka, ikkagi portaali tuleb vedada. Sinul on see koorem kanda. Ainu isikuliselt tuleb vedada. Loodetavasti päris nii ei lähe. Lubame, et on ka abi tulemas. Ja ma pean nagu nii Tartusse minema, sest ma pean esmaspäeval ise seal mängima. Nii et sa üldiselt lähedki neljapäeval kohale mängupaika Eestis, kui sul on esmaspäeval mäng. Aklimatiseeruma lõuna Eestisse, kõrgmäestiku. Selge. Ja Mikkel, sina oled saalis siis publikurallis. Nii et meil on kõik esindatud põhimõtteliselt. Ainult väljakul ei ole kedagi. Taavi võiks muidugi saata. Näiteks Pärnus. Ei ole vaja. Ei selge. Ei. Ja Mikkel, sa oled publikusse kuidagi ei tahtnud vastata.
Ja sa ei küsidki, sa oled punkti, see ei olnud küsimärgi. No, kuna ma tean, et samal nädalavahetusel on ka Tartu naiskonnal kodumängud seal samas saalis, siis ma eeldan, et sa jääd lihtsalt saali ka meeste mängudeks. Ka ööseks. Mul on laupäeval siis selline püha kohus, et Kurtna võrkpallivõistkond, kes muidu mängib Rahvaliigas, läheb Paidesse turniirile. Paidesse. Nii et mina kui nende esifänn lähen kindlasti Paidesse turniirile laupäeva hommikul. Aga jah, reedel poolfinaali tuleb ära vaadata ja laupäeval siis vastavalt sellele, kuidas Kurtna võrkpalliklubil läheb ütleme siis, see ei ole ikkagi Rahvaliiga turniir, aga see on siis selline harrastajate turniir seal, nii et... Räägi meil, kas nad peaks võitma, et me teaks järgnevalt küsida selle Rahvaliiga või selle Paide turniiri kohta ka. Ma sellele taset ei tea, aga nad võitsid just möödu nädalavahetusel pühapäeval Rahvaliigas 3-1 käruvõistkonda, nii et... See vastas võistkonna nimi ütleb nii mõndagi juba selle värgi. Kus nad tulevad, eks ole, no, selles mõttes ka koht. Ja veel nii mõndagi. Aga ja esimese geimi käru võitis ja siis Kurtna 3 geimi järjest, nii et 3-1 ja said edasi siis Rahvaliiga segavõistkondade teise tugevusgruppi koha mängudele, nii et mul on väga hea meel selle üle. Kas saavad ka ajad, kui me hakkame ka Rahvaliigast sügavalt rääkima? Me juba praegu räägime, nagu sa kuuled. Juba liiga palju, tundub. Ja sõbrad, jälgige siis kõik 24 Balti liiga finaalturniiri ja hooaja esimest sellist kevadist kulminatsiooni. Eesti meistrivõistlused ja poolfinaalseeriad, pronksi ja finaalseeriad ootavad meid veel ees, aga reede laupäev siis Postimees ja Tuua kanal, mitte spordikanal, vaid Tuua kanal on see, kus saab siis need mängi jälgida, aga meie muidugi soovitame kohale tulla. Ma eeldan, et finaalis võiks olla kuskil 1000 pealt vaata, et see on muu selline uski lootus. Ega üle 1000 ei saagi, sest praegu on sellised piirangud, kui sa... No, seljul ma loodan veel rohkem, et see 1000 täpselt tuleb täis. Nii, aga meie liigume edasi. Naiste Balti liigas siis samuti tähtsamad mängud jõudmas kätte ja ütleme Eesti klubide jaoks Balti liigas on need tähtsamad mängud ka tõesti juba kätte jõudnud, sest Tallinna Ülikool Kikas põhiturniiri teine võistkond alistas siis avamängus võrdlemisi kindlalt 3-1 Audentese spordigümnaasium noortekoondise ja nüüd ütleme selle esimese mängu põhjal, olgu et Eeva-Liisa Kuivanen ja Lember tegid seal avamängus päris korraliku isikliku partii, siis kokkuvõttes tundub, et Tallinna Ülikool Kikas on täna ikkagi liiga hea vist noortevõistkonna jaoks. On liiga hea ja no see mäng käis küll üles alla, selles mõttes, et mingil hetkel läks üks pikalt eest ära ja siis teine ja noh, nagu ikka vahepeal juhtub, aga Katriin Põld, supermäng, Maren Mõrd, servil eriti kõvasti juurde pannud võrreldes, ma ei tea, põhiturniiriga või viimaste kordadega, kui ma teda mängimas olen näinud ja veel, et ei olnud Merilin Paalot, ehk siis üks käik on veel Audentesel, vabandust siis Kikasel juures ja Audentesel ei olnud Lisbeth Pilli, mis tähendas, et Karmel Vares pidi mängima temporündajat kohta ja tegelikult tempode koha pealt tuligi see suur vahe sisse, et nii Anu Talver kui Karmel Vares siis võrreldes Kikase temporündajatega olid oluliselt kehvemad ja midagi tähe ole, sealt tuli nagu väga palju vahet sisse, et kohati nagu läks mäng põnevaks, aga jah, selline Tanju Kikas oli nagu ikkagi kindlam ja kui nüüd see Merilin Paalo ka veel juurde panna, siis on veel kindlam ehk see asi. Ja Audentese naiskond kindlasti seal nii palju sügavust ei ole kui Kikasel, et eks need tõsted jagunesid ka niimoodi, et saidki põhimõtteliselt Kuivonen ja Lember said ainult tõsteid, et sealt kui on selline tüdruk nagu Katriin Põld seal blokis, ta teab täpselt kuhu poole minna parasjagu, et sealt see hea partii ilmselt pooledi tuli ka, et selles mõttes jah, kui Audentesel nagu niisuguseid varuvariante juurde ei tule, keda nüüd kasutada, siis väga raskeks läheb neil Kikase vastu. Rääkige Noora Lemberist paar sõna Audentes siis üks resultatiivsemaid tegu 16-aastase võrkpalliga. Me teame, et ta on noortekoondistest täiesti esinenud ja noh, me oleme rääkinud Reegin Audenteses ikkagi Eeva-Liisa Kuivanenist juba pikemat aega. Me oleme rääkinud Häli Vahulast kui ütleme sellisest sidemängijast, kellest võiks saada Eesti koondise põhitegija loetavasti lähitulevikus. Aga Noora Lember, temast ma arvan, me peaksime ka rohkem rääkima. Millise mulje ta teile jätab oma positsioonil? Mis on need tugevused nõrkus? Täna. Mina ütleks siis, et mulle jätab üks väga targa mängimulje ja ta on tehniliselt üllatavalt stabiilne arvestades seda iga ja ka nagu see
noh, tema mäng ei kõigu nii palju, kui ka näiteks Eevalise Kuivaneni mäng, see on minu mulje. Ja tegelikult, no kui me oleme siin võibolla tõesti rohkem rääkinud Kuivanenis, siis Lember on tegelikult läbi hooaja toonud väga-väga palju punkte, olnud väga mitmes mängus, kui võibolla isegi rohkemates mängudes kui Kuivanen Audentese suurim punkti tegi, et kindlasti ei ole ta jäänud nagu põhjusega tahaplaanile, et ta ikkagi on naiskonna vedur ja ma arvan, kui tulevad jah, need hooaja on üks, et otsustavad mängud, siis ta kindlasti palju koormus saab, et tundub, et Häli usaldab teda seal palju. Võibolla nagu seda võimsust on tal natukene vähem kui Kuivanel näiteks, aga jah, kuidagi selline stabiilsus või just selline kuidagi tehniline ettevalmistus, et kui neid lööke vaadata, see kuidagi see ka ettevalmistus löögiks või ka serv, ta ei lagune nagu koost ära, ta käib nagu võibolla Kuivaneline, et need tõusud on nagu siukse, või noh, need hüpped on nagu kõrgemale, ma mõtlen siis nagu sellised taseme poolest, me mõtlen füüsiliselt kõrgemale hüpped, aga mõtlen lihtsalt, et noh, ka servid, et tema Kuivanen kõige ohtlikumad servid on kindlasti ohtlikumad kui Lemberi, aga võibolla keskmised Lember on ohtlikum näiteks ütleme rünnakul. Vaatasin ka Balti liiga statistikat, et mõlemad on esikümnes punkti toomis arvestuses Kuivanen 19 mänguga 311 punkti efektiivsus näitajas plus 166 ja Lemberil siis 17 mänguga ehk kaks mängu vähem 263 punkti efektiivsus näitaja plus 125, nii et üsna ikkagi võrreldavad numbrid ka üldstatistikas. Aga Tallinn Ülikool ikkagi kinnitab seda, et see põhiturniir ei olnud kuidagi juhuslik see, et nad seal kõrge kohal lõpetsed ja täna üha rohkem tundub ikkagi see, et nad mängivad finaalturniiril ilmselt ja mängivad seal loodetavasti isegi kuldmedalist, Sten Vesna ja tema olelused. Kindlasti mängivad medalite eest, võibolla ka kuldmedali eest, et eks seal läheb naistel on selles mõttes, ma arvan, esikolmik selline, eks vaatame, kuidas see välja kujuneb, sest et ma ei ole küll ühtki Kaunase mängu näinud, aga tundub, et nad väga kindlalt võitsis selle põhiturniiri, et ma ei tea, kas seal nagu keegi neile vastu saab. Eriti kui nad oma kodusaalis mängivad, vist eelmine kord ka sellest natuke rääksime. Aga ma arvan, Tartu ja Kikas nüüdseks on üsna võrdse tasemega. Ja seal võib täitsa põnevaks minna, et võibolla hooaja alguses ma ei oleks kikka selle nii head sellist prognoosi annud, aga nad on selle ikka väga-väga hästi käima saanud, plus nendega Raili Hunt, kes nendega liitus, oli hooaja alguses võibolla natuke kahvatu, nüüd on väga-väga hästi saanud oma mängu käima, plus Merilin Paalo võeti ka juurde, kes annab neile oletavasti nagu väga head sellist, noh, mul on muidugi hea oma aastaseid niimoodi siin analüüsida, aga noh, nii on lihtsalt. Ma tahsin Raili Hundi kohtumist öelda ka, et ka hämmastav stabiilsus ja rahu ja ta on nüüd ikkagi mõned aastad vanem kui ülejäänud võistkond ja ta annab sellega sellist kogemust, et ta on ka väljakul teeb häält rohkem kui teised ja see hääl on ikkagi selline juba kõvem hääl, mitte selline võibolla värsked koolipingist tulnud tõruku hääl ja selles mõttes, et noh, ta kuidagi tal on seda rahu ja ära lüüa ja ta on hästi siuke ka nõudlik, et noh, see mõttes hea kombinatsioon on Esna käel. Ja kus Hundist juttu, me ei pea silmas siin muide siis Raili Hunti, kes tõesti on olnud selle hooaja üks suuremaid meeldivaimad üllatusi liigas üldse sellega, et ta mängib ja hästi mängib, siis Tartu Ülikool Bigbanki nimi käis siit ka juba läbi ja nemad alustasid siis kolmanda Eesti klubina seda veerandfinaalseeriat ja alustasid Riia võrkpallikooli vastu ja võõrisel ikkagi väga kurb ja selline mannetu 1-3 kaotus tuli vastu võtta, me teame täpselt samamoodi, seal siis mängitakse kahe võiduni, ehk siis nädalavahetusel on nüüd ees ootamas kaks loetavasti kaks mängu Tartus ja kõik on veel endi kätes, aga tundus küll, et Tartu oli lihtsalt selline päev, kus kellelgi midagi välja ei tulnud, ma ei taha uskuda ega arvata, et nüüd Tartu naiskond ongi sellest Riia võrkpallikoolist selgelt kehvem. Jah, no see Riia on ikkagi ka eurosarja see hooaeg kogenud, mis kindlasti neile palju juurde annud, mis ongi huvitav minu arust, et nii Leedus kui Lätis on naiskonnad, kes eurosarja mängivad. Aga jah, Tartu... Põhiturniil oli Tartu mõlemad mängud omavahelised võitnud, eks ole? Oli, ja oli minu arust mõlemad 3-1 või, ja 3-0. 3-0, 3-1, jah. Just, et noh, seal ei oleks nagu loogiliselt võttes tohtinud nagu küsimus tekkida, aga tõesti Riia naised tulid väga-väga südikalt peale, ma natuke vaatasin seda, ka vaatasin ka see mängu, ja Tartu omakorda
tegi seal palju vigu ja andis nagu sellega vastasele hoogu juurde, et rääksin ka Ingrid Kiskiga ja ta ütles ka, et nad jäid nagu oma sükse hea algusega hiljaks, et seal lõpus nagu hakkas see asi nagu paremaks minema, et said gameigi kätte, aga jah, sellest ei visanud, et ega see neljas game oli ka ikka suht pika vahega läks Riia poole. Ja Riia võrkpallikool lõi 15 tässa selles mängus, ehk siis vastuvõtu teema, aga... Vastuvõtu pluss ka oma servi teema. Tartul ei ole hetkel sellist servi, mis vastaste jaoks üldse ohtikuks saaks. Ainuke naine, kes suutis selles esimeses mängus servi ässasid lüüa, oli Ingris Suvi temalt 3 ässa, ülenud naiskonna peal kokku 0 ässa. No võibolla põhiturniiri kohta veel seda, et Kikas ju korra kaotas Riia võrkpallikoolil 1-3. Ja samas Audentes võitis neid korra 3-2, nii et siukene võistkond... See naiste liiga uskumatud põnev, aga see Balti liiga eriti huvitav selle ajal. Ja vägagi, ja selles mõttes see Kikase 3-1 võitmine Riia võrkpallikooli poolt, noh, eks see näitab, et neil mingi võimekus on, et aga noh, See oli võibolla üllatav, et okei, kaotus võõrsil veel, aga et see tuli ikkagi suhteliselt kindlalt ja kui sa kaotad ühe game'i niimoodi, et sa saad 14 punkti, siis see on päris tõsine allajäämine. Minu küsimus teile suurematele ekspertidele, Ants Tarkov, kes on jätnud ikkagi väga selge põhisidemängija mulje, vahetati poole mängu pealt välja ja tuli siis Kaili Laanemets, kelle puhul mina arvasin, et tähtsamates mängudes tema ilmselt väljakul üldse ei saa ja kui siis võibolla korraks mingi hetkelise vahetusena, et tema mängis 2 viimast game'i ise, kas seal oli mingi selge põhjus või teatud tagamaid? Ma täpselt tagamaid ei tea, minu jaoks on ka saanud Kaili võibolla üllatavalt palju mänguaega see hooaeg, et mul on tundunud, et Ants Tarkov ikkagi on väga-väga palju kogenud mängija, keda nagu usaldatakse seal, aga noh, kui nad selles mõttes need otsused teeb jällegi peatreener, et see, kui ma ei tea täpselt, kas seal on mingid konkreetsed põhjused taga või tõesti oli vaja siis mingisugust mängumuutus sinna, et noh, kui sa ütled, et vahetati teises keimis vist sisse, võibolla tõesti mängu algus oligi siis nii kahvatu ja nii selline tujutu, et kuidagi pidi vahetustega seda asja sealt parandama, sest et tihti peale vahetusest tulevad mängijad tean omast käest tulevad mängu sellise suurema innuga ja sest noh, nad ei tea kunagi, millal nad uuesti välja vahetatakse, et tuleb nagu iga seda võimaliku hetke ära kasutada. Kui me rääksime Noora Lemberist diagonaalrindajast, kes on väga noor 16 aastane, siis selles samas Riia naiskonnas siis Liiva Ebere 14 aastane diagonaalründaja ja esimeses mängus 17 punkti. Kui ülejäänud naiskond on ikkagi selline 19-20 vanuses enamjalt, noh umbes nii, siis üks mäng ikkagi puhta noor ja tegutses sellest hoolimata väga hästi, nii et huvitav jälgida seda nime, jätke see nimi meelde ja tõesti Tartus nüüd 2 mängu sellised, et elu ja surma peale, kas jõutakse poolfinaali üldse või mitte. Ma arvan, et Tartu võtab kokku ennast, et eks neile endale oli ka see halb üllatus ja ma arvan, neil on piisavalt seda kogemust ka võistkonnas, et sellist asja mitte enam juhtuda lasta. Teine asi muidugi on see, et eks seal on endiselt ka nagu nooremaid mängijaid ja kui seal hakkab selline pinge kuklas tiksuma, et nüüd ei tohi kaotada, siis võib raskeks minna, aga ma arvan, neil on piisavalt jõudu, et ikkagi see Riia nagu maha suruda, eriti kui mõlemad mängud nüüd on loodetavasti mõlemad on kodus toimumas. Ja väga huvitav siis siia lõpetuseks öelda veel seda, et ülenud 2 veerandfinaal paaris tundub, et on sotid juba selgeks tehtud, sest esimene mäng Joonavale võõrsil Jelgava vastu võideti mäng 3-0 ja samamoodi võõrsil esimese mängu võitis 3-0 siis Kaunas, kes alistas RSU, nii et 2 Leedu klubi, kui meestest see räägitud, et meeste võrkpall vähem klubitasandil on alles sedasi väga väiksed ja esimese samme tegemas, siis naistest on 2 võistkonda juba esimese mängu järel väga lähedal poolfinaali pääsule ja kokkuvõttes ka suurimi tiitli pretendent Kaunas on just Leedust. Ja Kaunas oli, ma natuke seda mängu vaatasin RSU-ga, et päris kindlalt võitsid seal keimides vast 14 punkti ja 14, 19, 17. Ja midagi sellist oli see, aga noh ka mängus või mängu jooksul kolmandas keimis oli võibolla selline koht, kus mingi etapini siis RSU suutis nagu tempot hoida, aga kaasas olla, aga jah, Kaunas on kindlasti suur favoriit, eriti kodus, aga nüüd on jah küsimus, et kas siis on 2 Leedu klubi versus 2 Eesti klubi, see oleks päris põnev, aga noh, Tartul tuleb kõvasti tõestada, et mulle tuleb meelda ikkagi see karika finaal, kus tegelikult
noh, võeti ennast vägagi kokku ja see, see Tartu, mis oli karika finaalis versus see Tartu, mis on tavalises liigamängus, see oli nagu öö ja päev ja noh, nüüd on neil tegelikult sama hetk, neil on vaja uuesti ennast kokku võtta. Nii, aga meie jooks oma saatega edasi võtame, et siit järgmise rubriigi. Ja sai siin siis natuke enne saadet ka antud märku, kes meil seekord kaasa löövad ja sellest lähtuvalt on tulnud meile ka mõned küsimused ja võtame need küsimused siis ette. Ahto ütleb, et tere, kuulasin huviga teie eelmist podcasti Micheli lahkumise kohta ja kuuldu tekitas veel mõned küsimused antud teema osas ja tal on siis kolm küsimust, alustame esimesest, loomulikult eelkõige on minemas küsimused Kertule, aga proovime siis ka olla toeks. Kas Kertu oleks nõus avaldama, et mida Micheli naiskonnal ütles oma lahkumise kohta ja kas see selgitus oli usutav reaalse põhjusena? Täna hommikul rääkisin Micheliga isiklikult. Väga tore oli teda näha jälle üle pika aja. Näha, siis sa mõtled, et see ikkagi elistite? Läbi siis interneti, et ei läinud ma sinna väikselisse kanni kohale, kuigi oleks võinud. Rääkisime temaga alguses, mis ta meile nii-öelda üldiselt, mis sõnu, mida meile edastas, et jääb meid alati nagu toetama ja kui meil on abi vaja, siis noh, nii ja nii. Ja täna, kui me rääkisime, siis eks ta ise oli ka nagu väga selles mõttes pettunud, kuidas see asi nagu välja tuli, et kogu see, kuidas see Bulgaaria alaliit selle nagu avaldas, tema ise oli trennis tol hetkel, tuli trennis tagasi, telefon oli punane täiesti, et noh, midagi ei saanud aru, mis toimub, et ja kui oli küsimus, et kas see oli usutav, siis jah, see oli usutav, et ja põhjustest ta seda väga rõhutas, et asi ei olnud mängijate tasemes, vaid asi oli koondise tasemes. Need on kaks väga eri asja, sest et koondis tase Bulgaarias tähendab nende jaoks seda, et nad saavad mängida näiteks olümpiakvalifikatsiooni, mida noh, Eesti, kes mängib Euroopa hõbeliigas, tahes tahtmata sinna ei jõua. Et see oli see, miks ta selle valiku tegi. Aga mängijate tase mõtlen, et see ju kokkuvõttes ongi koondise tase, ei ju? Nad on seotud, aga see on ikkagi natukene eri asi, sest et siin tuleb see riigi suurus ka ikkagi mängu ja kogu see liiga, mis on ühendatud koondisega, nagu see kohalik liiga ja nii edasi. Aga noh, ütleme, iga inimene teeb elu samad valikud ja mängijad vaatavad samamoodi klubi selle järgi, kes kõige paremas liigas mängib ja võibolla meistrit liigat mängib, noh, et selles mõttes see on nagu täiesti aru saada minu jaoks vähemalt. Aga kas ta seda selgitas, et kuidas siis oli, et kas ta oli ju tegelikult Eesti koondise nagu kokku lepitud see, et ta jätkab siin või on lihtsalt meile jäänud Hanno Pevkuri jutust see mulje, et kõik on kindel ja ametlik, et tegelikult tema jaoks, enda jaoks ei olnud see veel päris kindel, et see ka kaheaastane jätkuleping üldse tuleb? No nii on selgunud jah siin nüüd lähiajal, et ju siis ei olnud nagu midagi selget, et minu jaoks näiteks oli kõik selge, et noh, ma täpselt ei tea, kuidas need omavaheline suhtus oli, et ilmselgelt seal mingid kandidatuurid pidid olema üles seatud, muidu ei oleks teda isegi hakatud noh, siis kaaluma, aga jah, ma täpselt ei tea, kuidas need jutud seal käisid. Ma just mõtlen selle taseme kohta või selle ütleme siis koondise ja mängijate taseme kohta, et noh, selle all siis ilmselt peetakse silmas, et mis on koondisel võimalik teha, ma mõtlen ka taustajõudude mõttes ja ka noh, ma ei tea, laagrite mõttes ja ei midagi sellist, et saan ma sust Kertu enam õigesti aru. No see ka kindlasti, et eks talle anti seal täitsa vabad käed kõige osas, et ta seal väga ülekaalukalt, ma sain aru, võitis selle nii-öelda konkursi ja selles osas anti selle nagu väga vabad käed. Ja kas ma sain kõigest aru, et siis ikkagi tema sõnul nagu tegelikult mingit plus kaks koostööd polnud kokku lepitud? Selles osas ma jään vastuse võlgu. Okay. Tõesti. Ma seda, see oli sõike segane, ütleme niimoodi. Ja. No, minu jaoks oli, aga ma tõesti seda ei tea, mis neil tegelikult, kas neil oli mingi kirjalik või no, mida iganes, et seda ma ei tõesti ei tea.
kuna Kertu on minemas kohe treeningule, siis meie võtame temale sellise personaalse teise ühtlasi viimase küsimuse Ahto taas küsijaks ja küsimus järgmine. Kertu ütles podcastis, et Andrei Ojametsa tagasi peatreeneriks toomine oleks halb, sest vana treeneri juurde tagasiminek on samm tagasi. Tsitaadi lõpp. Ja mõned teised koondise liikmed on võrkpalligrupis midagi sarnast öelnud. Olukorras, kus valdav enamus koondislastest tuleb Eesti liigast, ehk on amatöörid, kõlab natukene absurdsena, nagu nad oleks nüüdseks juba targemad kui Andrei ja et tal pole enam neile midagi õpetada. Seda enam, et nii Eestis kui ka maailmas on palju näiteid, kus sama treener on erinevatel spordialadel tulnud klubi või koondise etteotsa mõne aja pärast tagasi, ilma et seda keegi taandarenguks nimetanud oleks. Mihkel oskab jalgpallist kindlasti palju näiteid tuua. Oskab, me selles oleme kindlad ja ei hakata isegi üle küsima. Välja öeldust kumab läbi, et probleemid on suuremad kui see, mis mida Kertu välja tõi. Kas Kertu oleks nõus lähemalt rääkima, et mis vastuolud koondislastel Andrei treeningut osas on, et oleks avalikes kommentaariumides vähem kuulujutude toetumist, nagu Kertu võrkpalligrupis ise ütles. Pupart ja Koo rääkisid omal ajal Urmas Tali treeningute kohta üsna avameelselt ja selline aus info on alati huvitav kuulata. Nii, väga pikk küsimus. Ma alustan sellest, et jah, kindlasti Andrei Ojametsal oleks midagi anda tänastele noortele. Teisest küljest need vanad olijad, kes meil koondises on, nendele minu hinnangul on ta kõik andnud. Ta oli meie koondise ees aastast 2015, kui ma täna vaatasin. Ta alustas meiega mingitel hetkedel, ta ei olnud küll peatreenerina kirjas, aga ta oli ikkagi meiega seotud. Sellel pikal perioodil, sest ta tegelikult 2019 lahkus siis ja sellel perioodil ta andis meile väga palju juurde ja seda ei saa lahinnata tõesti, mis ta meiega tegi, sest juba siis me tegime suure sammu edasi. Nüüd ongi see, et miks see treenerivahetus tuli suures osas, ma arvan, kogu see EM-ile saamise suvi ja see tsükkel kujunes meil väga pikaks ja just ma arvan kombineerides sellega, et ta oli juba olnud meie juures väga pikalt. Mingil hetkel tekib selline küllastumus. No täpselt samal oli Jenny Gretsuga lõpus, keda kõik tegelikult hindasid. No, ma ei ütle, et see on üks ühele sama näide, aga samamoodi mehed ütlesid, et see, et nad tundsid, et Janiga on nüüd kõik, et tuleb keegi uus, kes peab natuke uue hingamisega tulema koondisele samale seltskonnale ju peale, et nagu me oleme rääkinud, koondis ei ole nagu klubi, kus oli iga aasta võib vahetud, et mehed on ikkagi ja naised ka koondises väga paljuski samad, et lõpuks tüdineti sellest ühisest minemisest, et see oli selline inimlik, et samamoodi siis saate tõttu umbes oli naiskonnase. Enam vähem, et eks seal oli vaja mingisugust värskust juurde tuua, et samade mängijatega edasi minna, et ja see oli oluline, et samade mängijatega edasi minna, sest ega meil ei ole valikut mängijat osas nii palju. Ja siis tuli... Aga kas see on sama nõudlik, ma küsin vahele veel ühe küsimus, kas see on sama nõudlikud on Eesti naiskonna osad mängijad, nagu me oleme rääkinud, et on meeskonnas, et ma arvan, et Rene Teppan ise ka ei üldse ei lükka tagasi, et ta ongi päris selline, ütleme, keeruline karakter mingitel hetkel, kellel nõuab väga palju nii-öelda treeneri poolt seda tööd, et Rene teda usaldama hakkaks, et loomulikult ka vastupidine küsimus on seal, et treener ju peab saama nagu, noh, Rene peab tõestama enamest treenerin, aga noh, ongi, Rene on näiteks selline isiksus, kellel on vaja, ma usun Taavi ka hea sõbrana teab, et Reneel on vaja sellist sisse elamist, et treener kõvasti tõestaks, et on ka samasuguseid, ütleme, karakterid on ka naistekoondises. No, ma selles mõttes ei tea, kuidas naistekoondise liikmed nagu uutesse treeneritesse suhtuvad, et kui Andrei omal ajal, nagu see oleks väga ammult, omal ajal tuli meie eesotsa, siis ma olin veel väga noor ja ma olin üldse väga sellest, kõik see asja oli sõike vau, et mul oli nagu täiesti vau efekt, nii et ma ei tea, kuidas teised sellest suhtsid, mul oli endal tegemist, et nagu kannul püsida kõigil. Kui tuli Michelli, minu arust kõik võtsid nagu super hästi vastu teda. Nii et jah, ma selles osas ei tea, aga mis ma nagu selles mõttes tahtsin veel sinna lisada, et miks praegu siis, miks ma ütlen, et seda sammu nii-öelda ei saa tagasi teha, et loomulikult Andreil oleks noortele veel väga palju anda ja sellepärast ongi, ma arvan, ka Audentis eesotsas. Aga just ongi see, et meil on ka neid inimesi veel koondises, kes Andreilt on nii-öelda juba kõik saanud, et selles mõttes
tõsi on see, et kui me võtame professionaalse treeneri kuskilt välismaalt, siis ta ei saa olla mingisugune meistrite liiga võitja treener, eks ole, kes noh, sest meil on nii palju noori mängijaid ja ka niimoodi pool professionaalseid mängijaid, kes käivadki koondiselaagri ajal ka tööl, millega see uus treener, kes tuleb, ta peab lihtsalt arvestama ja me ei ole nagu professionaalne koondis ja see ongi see kost, kus peab leidma sellise kesktee, et oleks arenguvõimalus suviti ja kevadeti koondises ka neile, kes tulevad välismaalt, et neile tekiks sammu tagasi. Samas, et noortele ja ka vanematele Eesti liigas osalevatele mängijatele, ta ei oleks liiga suur selline info ületoos ja selline, mis ajab nagu asja segadusse ja võibolla, noh, võibolla pannakse selline tamp peale, et nad ei tahagi enam koondises osaleda, et seda me ka ei taha, et siin tulebki leida selline kesktee, mis ei ole kindlasti lihtne. Ja nüüd ma teen seda, mida teeb üldiselt Mihkel, toon näite jalgpallist, et jälle me oleme seda natuke siin saates ka arutanud, aga et see ei saa ainult olla tulemuse põhine see naistekoondise juhendam, et me võtame Tarmo Rüütli Eesti meestekoondisest 2011, kui me jõudsime play-offi, siis koondis ikkagi sai ju kokku väga üksikutes hetkedeks, see oli nädalane periood umbes alati, mis sai vist valikmängudeks ju ette valmistada, samal ajal ja siis oligi see, et sul tuli lihtsalt selle võistkonna, kes sul see nädalaga koos oli, tuli panna õiged mehed väljakule, anda neil natukene emotsiooni, ma ütlen, et see nii lihtne oli, kindlasti see oli suur töö, aga kokku see töö nii hoopis teistmoodi välja kui see nagu naiste koondisel, kes saab maikuus kokku, nad treenivad tõesti 3-4 kuud ja seal on võimalik ka seda arendamisprotsessi teha, et need on 12 erinevat asja, me ei saa ainult rääkida sellest, mis on valikmängu lõpp tulemused, seal on suurem pilt, mida tuleb vaata peatreeneri tulemuslikus osas. Absoluutselt ja no seda on juba sadu kordi heietatud, kuidas 2019 EM-iks kõik või noh, väga suur enamus Eesti koondise mängijatest mängis välismaal põhitegijatena ja 2021 see olukord oli teissugune. Loomulikult me ei saa ainult selle nahka seda ajada, et kindlasti noh, just siin ka rääkisime kellegagi, et noh, võibki olla, et oli treeneril mingi roll, okei, aga me ei tea seda kunagi, et jah, see ütleme, on natuke teissugune olukord ja lihtsalt jah, ma arvan, võibolla tõesti tulevikus, kui Andrei kandideerib ja võibolla ongi täiesti selles mõttes 2019. aastast täiesti teissugune koosseis, võibolla tõesti. Selles mõttes me ei välista selles osas mitte midagi, aga praegu ma arvan, ei ole veel see hetk seda nii-öelda siis sammu tagasi teha. Aitäh sulle, Kertu, jookse ja sõida. Me teame, millised on lubatud kiirused Tallinnas ja siin ümbruses, aga treening on algamas. Mihkel, kui kiiresti tohib sõita, kui on treeni kiire? Tee olusid ja liikluspiirangud arvestades. Mitte siis väga palju, jah. Sina praegu läheksid pigem jalast, jõuad jala kiiremini kui autoga selle lumesaju juures. No sinna, kuhu Kertu läheb kindlasti autoga. Selge. Kertu paneb juba tosse jalga, meil on selline tõesti mõnus interaktiivne saade, vähemalt osalet jaoks saate ajal saab teha ka muid tegevusi. Meil on tulnud paar küsimust veel. Võtame Taavi Külle pika ja mängu Taavi ole ära läinud, kuigi ma usun, siin stuudios on täitsa mõnus. Et see ei ole, selmõttes seal iglu pargis ütlesid, et noh, et siuke hakkas kahju, et tegelikult siin on päris mõnus teha saadet, eks? Kodustes tingimustes. Jah, tehtud ta saab. On nii hull, Mihkel. Vaata, inimene harjub kõigega, ma olen harjunud juba sellega siin. Samal ajal me lehvitame Kertu läheb kohe trepist alla ja auto peale. Ja küsimus siis, mis tuleb Karlilt, perekonna nimi Allik. Kas Amber Volley võiks näpistada geimi Tartult esimeses poolfinaalis? Ei. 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 Ja teine küsimus... Hendrik küsib, tere, kas Pärnu võrkpalliklubi uued täiendused võivad meeskondliku mänguga viia tiitleni? Ei. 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 Nii et täna oleme ka meie saanud oma küsimustele vastus anda. Ei, aga kas küsimused? Vastus jah, ei lihtne. Ja, no, need olid kausud vastused. Teine küsimus oli Hendrikult ka, millel me ei saa ilmselt vastata jah või ei. Kui on kunagi olnud mingid sportlased, kelle nimed oli minust oligi kuski välismaa, kelle nimi oli ei. Nii et kui keegi... Nii. Vastas, et ei tea küsimusele vastust, siis eist piisas juba. Olen põnevil. Aga küsimus on selline, et kellest saab Grade 24 Baltiliga kõige väärtuslikum mängija? No ja seda... Marti Juhkami. Sul tuleb täna sedasi vastuseid. Mina tahtsin just siia tuua seda, et Gert Toobali faktor ja Tartu Bigbanki faktor on ühtlaselt tugev võistkond. Seal on nagu võimatu ühte, sest ei ole ühte suurt liidrit, kes neid kannaks, et võib Kert Toobalit ennast oleks minu kõige selline kindla peale minek vastus, aga ründajatest on see Hurt,
on see Juhkami, on see Kordas, võib ka Lepik olla hoopis algkoosseisus väga hästi mängida. Juhkami. Nii, Taavi? Jah, huvitav, et me üldse teisi võistkondi nagu ei arutagi. Hakkasime kohe nagu naturaalselt. Muidu me hakkame ise endale vastu rääkima. Ainult Tartust rääkima. Kui me ütleme, et Karkst ei saab, no jah. Just, et see sai nagu selgeks jah, et me Tartu nagu esikohale panime. Aga teeme nii, et me lõpetame selle saate tegemise ära, kui tõesti Tartu peaks jääma esikohata. Sest praegu küll seda saadet vaadates tundub, et noh, kui me tõesti nüüd Tartu ei võida, siis me üldse ei saa aru, millest me räägime. Ei, no kus see päris nii nüüd ka ei ole. Selles mõttes, et kui sa võtad Kihlva kontorid, ja Kihlva kontorid panevad ka koefitsiendid välja, nad teevad mingi analüüsi ja juhtub üks kümnest või mis iganes olukord, võibolla on rohkem, võibolla vähem, neid kordi, kus lihtsalt juhtub midagi ettearvamatud spordis. Leicester tuli kunagi Inglise meistriks. Jaa, täpselt, mis oli ju täielik. Ma ei usu ta siia maani. Ja siis ütleme, ma ei tea, Taani tuli 92 Euroopa meistriks jalgpallis või Kreeka 2004, et see tundub ka täiesti. See oli nii suur pauks 92. aasta Taani meistritiitel, et ma sündisin paar kuud pärast seda, see pani kohe sündima mind. Aga... Ega arutamiseks ja rääkimiseks ei pea ekspert olema. Arutada võib ju ikka, et seda me näeme ju poliitikast väga palju. Kolm võrkpalli sõpra siin. Jah, neljas on juba läinud. Aga siin siis, no Taavi, mõtleme ka mingid nimed välja. Smart Juhkami tuli juba 7 korda ühelt poolt. Kevin Soo. Sõprus sidemete tõttu või on seal mänguliselt rohkem see kord? Lihtsalt huvitav. Ei, aga miks mitte mingi stsenaariumis ta võib olla väga oluline lüli? No ma olen aegad algust peal olnud Kert Toobali suur austaja. Tema mängu on alati meeletu naudingu vaadata ja mida rohkem. Ma olen ise hakkanud võrkpallist aru saama, seda suuremaks on see nauding veel läinud. Nii et ma tõesti usun, et ei ole mingi üllatus, kui Kert Toobal lõpuks parimaks valitakse. Jah, tegelikult väga, väga, väga loogiline asjade käik oleks küll või miks mitte ka vanameister Rikbergil veel sümboolseid auhindu jagada. Rikberg läbi ka tähtsaks, kui ta oleks sükka auhind ka veel panna. Siis ta ei lõpeta ju karjääri ära. Siis ta mängib 10 aastat. Aga mis meil saab selle vastu? Seda küll, et võibolla hoopis vastupidi mõelda, et kellele aitakse nagu karjääri pikendada. Nii, aga siis ma arvan, et mul on üks küsimus, mul on kaks inimest viimas nädala jooksul küsivad, et olete hakanud kõvasti naiste võrkpallist rääkima, aga miks ei räägita meeste esiliigast? Ja väga lihtne vastus, ma tean, Mihkel võib ise vastata, oota rahu. Minu lihtne vastus on see, et nii kaua kui esiliigast ei tehta normaalset statistikat, millest ma räägin. Kui ma mänge ei näe, paratamatult ei jõua kõikidel mängudel maailmas kohal käia ja tõesti Eesti esiliiga ei ole ka mitte mingis mõttes ja ei saagi olla minu prioriteet, siis kuidas sa seda, millest me siin saates räägime, kui meil ainuke teadmine on see, et mäng lõpeb sellise skooriga. Jaa, me võime sedastada lihtsalt volli.ee uudist, et meest esiligas toimus liidrite kohtumine, kui vastamisi läksid Tallinna Ülikool ja PFM Rakvere võrkpalliklubi. Aga loe see pealkiri nagu lõpuni. Ja... Nii. Kus see pealkiri on? No ma ütlen, et kohtusid, aga ma tahan öelda põhiturniiri esikoha kindlustamiseks tänasest mängust võitu vaanud. Tallinna Ülikool oli 3 geemi järel eesmärgist vaid 1 geemi võidu kaugusel, kui tabelijuht haaras 2-1 eduseisu. Võistu kõne. Võitu siiski koduvõistkond ei saavutanud, ehk siis Tallinna Ülikool, jäädes seejärel 4. ja 5. geemis Rakvere esindusele alla ning leppides 2-3 kaotusega. Ehk siis juhtus asi, mida... pole küll nagu, mida juhtub väga harva, ehk siis Tallinna Ülikool kaotas meeste esiliigas. Jaa, no ühe kaotuse sai Tallinna Ülikool hooaja alguses, ja, siis kui kaotus. Just Neemeko vastu, siis ja kaks tükki veel saanud, üks oli siis Viljandi vastu nüüd illuti ja üks nüüd tuli Rakurastu. Rakure mängib väga hästi, ma kiidaksin Pomerantse, kelle kohta ma väga hästi head sõna kuulsin, ma ise mängul ei olnud, eks see ka üks Tallinna Ülikooli kaotuse põhjusid kindlasti, aga Pomerantsid väga hästi Rakures kogenud Kaarel ja Kaspar vennad, keda ma arvan, me ei pea pikemalt tutustama, et on väga, väga hea soos kuuldavasti ja väga põnevaks on üleüldiselt läinud see esiliiga tipp seal, et pärast ma julgen öelda, pärast Karel Ellerma Selverisse siirdumist ongi Tallinna Ülikool üks lihtsurelikest, seal ei ole enam meeletud vahet sees, sest no, teistel on isegi kohati nüüd paremad sidemängijad kui meil. Aga... Kes teil mängib sidemängijad? Kaimar. Selge. Siis, aga tabeliseisus 53 punkti Tallinna Ülikool, 47 PFM Rakvere, 44 e-service Neemeko, 38 Viljandi, 39 Eesti Maaülikool, Kemoter logistikakeskus, 33 punkti Võrul, 27 AB Preem Raevald, 25 Audentes, 17 Estnor Kiili, 12 IM Sport Järvama, 8 Põltsamaa ja viimane on siis 5 punktiga Big Pank
ikka spordiklubi tuua, selline on see. No ma ütlen, esikoha selgitavad välja siin, ma julgen öelda küll kuus võistkonda ja isegi seal need paar viimast on ikkagi sellise selge küsimärgi. Tallinna Ülikool, Rakvere ja noh, Neemeko ja Viljandi ka lisad enda tugevamate pretendendite hulka ja no Eesti Maaülikool ja Võru neil ka äkki mingi hästi väike šans on raed ja autentest enam esikoha pretendendiks küll kuidagi lugeda ei saa. Ja võibolla ma ka siin teistega natukene selle hinnangu andmises eksin, aga no suures plaanis peaks ikkagi seda olema. Tallinna Ülikool, Rakvere ja Neemeko ja Viljandi on need, kes esikoha välja selgitavad. Ja kui me siin juba esiliigadest räägime, siis naistel on ka esiliiga teatud. Oota, ma saan öelda, inimesi huvitab siis iseelu. Tallinna Ülikooli kohta ma oskan öelda kaks huvitavat fakti. Kätte on jõudmas kohe märtsikuu ja lõpuks ometi meil tuleb siis fotograaf tegema meeskonna pilti selle uue. Noh. Ja teine asi... Parem hilja kui leida, öeldakse selle. Ja minu selle hooaja mängusärk on jõudmas lähinädalatel võistkonnani. Mm-hmm. Nii et asjad edenevad ja hooaja lõpuks siis, kui on see loodetavasti suur karikapidu, ma ei tea, kas ma sinna mahun koosseisu kindlasti selleks mängus, kui see peaks olema finaal ja medalite kätte andmine, siis on muidugi mehi kindlasti võistkonnas rohkem kui ülesande tohib, aga selleks saaks saavad asjad kõik korda. Aga naiste esiliigas... Nii, sa kui elavned. Tuli ka siis nagu ikkagi... Sa elavned. Jaa, no ma, kui on siin tahetakse esiliigast rääkida, räägime siis. Et Saarema on seal 31 punktiga praegu esikohal. Seal on veel tegelikult jäänud... Saarema mängitakse võrkpalli. Kaks mängu veel. Seal on 14 mängu kokku siis põhiturniiril ja Saaremal 12 mängitud 31 punkti. Pärnu spordikooli 12 mängu 28 punkti. Peetri võrkpalliklubil 13 mängu 27 punkti. Ja siis on juba seal edasi Gerardo Stois Neemeko, 12 mängu 19 punkti, Spartal 12 mängu 18 punkti. Siis on Torpat, Kaltkriips Tartu Vald, Kaltkriips Katoliku spordiklubi, 11 mängu 14 punkti. Kas seal otsa ka saavad, et võiskonna? Kastre Vald 14 mängu 8 punkti ja Tallinna spordikool 12 mängu ja 2 punkti. No. Nii, et me nii nagu meeste puhul lugesime kõik ette, nii et aga peab tunnistama, et mina olen... Koha peal vist käinud, kas ühel või kahel naiste esiliiga mängu sel hooajal vist kahel ja siis vaadanud meeste esiliigat mõned mängud videovahendusel. Et tegelikult ju Facebook live tehakse ka. Siin Võru teeb näiteks. Võru on lahedad, jah. Kiidame veel Võru. Ja Tain Ülikool on ka teinud. Ei, no me teeme ikka, aga no ilma kommentaatorit, et ilma skoolita sedasi. Aga ma usun küll, et ükski Eesti rekord on sel hooajal tehtud. Keegi ei ole kunagi jäänud nii palju ühel hooajal vaatamas naiste liiga mäng erinevatel tasanditel kui Mihkel sina. Kas ilma naljata, ma arvan, et see võib olla mingi rekord. Oi ei, kindlasti mitte. On rohkem ka inimesi käinud. Kindlasti. Aga ei saa just, vaata need, kes on seotud mingite võistkond, need on ju ise mingitel oma mängudel. Ja vaata, ma naiste rahvaliiga on mul nagu puudud. Ma olen küll seda rahvaliiga sega varianti käinud nüüd vaatamas. Mitte see on põnev. See on põnev. Ja aga nüüd peaks naiste rahvaliiga ka linnukse kirja saama. Siis saaks tõesti öelda, et kõik kolm nagu taset oleks, mis Eestis on täiskasvanute naiste võrkpallis on käidud. Meil lihtsalt Taavi kavaldab see mulle, et Taavi on sul midagi lisada. Kus sa oled elus palju käinud? Loomaias. Poes. Sa käid poes sama tihti, kui Mihkel käib naiste rahvaliga mängudel. Jah, ei, ma olen poes rohkem käinud, aga ja ma hakkasin ka mõtlema praegu, et kui tahad kõigile mele järel olla ja kõiki liigasid kajastada, siis see saade läheb siin nelja tunniseks, et võistkonna nimed ette lugemine võttis praegu paar minutit saate aeg. Võttis võhmale. Inimesed küsid, miks me kahe tunnised saate teeme. Hakkame lugema võistkonna nimesid. Võime rahva liiga ette võtta, seal on päris palju võistkond ja hakkame lugema järjest. Seal on päris huvitavad nimesid kõmmu. See on nagu, et vikeraadios. Tasuta parkimine oli üks võistkond. Kus on mängivad, kas seal on tasuta? Tartu võistkond, aga seal samas selles sega võistkondade rahvaliigas Kurtnaga mängis, et ja tasuta parkimine. Päris tore ju see, et võibolla, noh, äkki nad annavad mingit tasuta vouchereid kuskilt Europargi või ei tea, kus saaks tasuta parkida. Nende põhirivaal võiks olla tasuline parkimine. Jah, täpselt, kumb võidab. Ma arvan, et enamus võiks tasuta parkimise poolt. Või näiteks Europargi vastu mängivad. See on juba nagu põhimõtteline. See on väga põhimõtteline, tasuta parkimine versus Europark. No nii, väga hästi. Tundub, et hakkab ka see teema. Või oli mõni võistkond oli kuskilt, tahad sa veel ette lugeda? Oota, mingi... Ei, see oli nali. Mingi võistkond oli, oota, mis see nimi oli, kas oli mingi kas müra karud või midagi sõltest? Oota, ma vaatan, see ei olnud päris müraga. Taavi on juba lau all, ma võin öelda. Meil on väga korralik laud siin stuudis, et Taavi on juba väga lähedal, et kukub sinna lau alla. See oli, oota, ma võtsin selle kohe ülesse. Ma vabandan, et mul see loomulikult meelde ei jäänud.
Nii, aga asi läheb juba natukene, me samal ajal alustame kas järgmise teemaga äkki, meil on lühidalt rääkida veel Robert Tähest, me oleme otsustanud, et täna me eestlased välismaal teema osas piirdume Robert Tähega, kas sa oled vahepeal selle võistkonna nimi juba üles leidnud? Kohe. Aha. Nii, selle võistkonna nimi oli Mürakaru Kombo, et minu arust ka täitsa lahe võistkonna. Väga hea. Nii, aga läheme edasi. Poola kõrgliigas kohtusid siis omavahel meie koondised Robert Täht ja Timo Tammemaa ja 3-2 võidu saavutas seekord siis Belhatov ja Täht. Ja meie mees mitte ainult ei olnud algkoosseisus väljakul, vaid oli algusest lõpuni 5 keimi, 21 punkti, efektiivsus näitaja plus 13 ja kogu kohtumise parimaks ta valitud sai esmakordselt, siis peaks olema Belhatovi klubis, kui Robert Täht on mängu parimaks valitud ja selle üle me tunneme küll Taavi suurt rõõmu. Huvitav oli siin jälgida siis just seda, et nurgameestest kahte meest vahetati, Milad Ebadipuur ja Tikkoi, aga kes on olnud reeglina need põhimehed, aga seekord siis ma ei teagi, ma ei ole päris kindel, kas antigi lihtsalt natukene neile mõlemale siis puhkust, et ei teinud päris viit keimit täis või siis anti tähele teistpidi kui heale mängijale ka võimalus täismäng kirja saada? Excel võis olla mingi puhkuse faktor ka sees, aga tegelikult on nüüd ju nurgamehed nii võrdse tasemega, et see ei ole mingisugune suur üllatus, et Robi terve mängu sai, mängis ka super hästi, mille üle meil on nagu väga-väga hea meel ja sai täismängu kirja. Neil on ju tulemas ka CEV Cupi mängud, et tõesti võibolla mänge on natuke palju praegu, et selleks see nurgaründajate rotatsioon neil seal käib. Aga vaatame täitsa kohe nüansi rikkalt läbi selle tähe mängu, kuna nurgaründaja saab ka palju tööd, siis olgu öeldud, et rünnakul 27. tõstest realiseeris 19, no rünnaku protsent 70 nurgaründaja kohta viiegeimilises mängus, kus sul on vastas väga kõva meeskond ja muuhulgas Timo Tammema pikad käed, siis see on ikkagi tähelepanu väärne. Servi vastuvõttu protsent nüüd tähe puhul ametlik 27, aga noh, see, et ta viis keem ikkagi väljakul oli, näitab, et samas ei jäänud ta ka nii kõvasti hätta, et nüüd selles mingisugune probleem oleks olnud, et ta sai 33 korral tööd ja Libero, ma eks nime hääldama, sai 26 korral tööd, et seal oli ka nagu enam vähem jagatud ja kui me vaatame neid kahte ülenud nurgameest, kes siis kordamööda väljakul käisid, nemad kahe peale kokku 28 vastu võttu, et tegelikult siin ei ole ka mingit sellist asja, et oleks nüüd üksi tähte surutud. Mitte konkreetselt teatud asetused ta ikkagi sai survet, mis on seal täiesti normaalne, aga ja see number võibolla kuidagi isegi on natukene karmim kui see üldine mängupilt, et tegelikult ei olnud see asi nii hull, aga see rünnakprotsent tõesti üli kõva, sest et ta sai seal natuke seda mängu nägin, ta sai ikkagi nagu sellist rasket palli ka väga palju ja lahendas seda väga hästi. Ja teades, kui oluline mäng see Poolas on tegelikult nende klubide jaoks, see põhimõtteline vastasseis seal Resovia ja Skra vahel on suur ja klubijuhtide jaoks see kindlasti on oluline mäng, et ei olnud kindlasti Robert kuidagi seal lihtsalt puhkuse andja nii-öelda. Jah, kohe vaatame tabelile ka otsa, aga üks siis veel, no, mida saabki siin tähes, ütlesid ka seda vastuvõttu numbrit vaadates natuke üllatas, et teine asi on ju see, mida on Kalar Rikberg meil siin saates toonitanud, et kui võibolla tabaline võrkpallisõber vaatab, et vastuvõtt peabki olema sidemängijal seal võrgu kõrval, siis kui me vaatame siin Poola kõrgliiga täitsa tippude omavahelist mängu, seal on ikkagi väga tihti ka treenerite poolt öeldud, et kui on vastaselt tugev palling tulemas, siis me ei üritagi seda ajada perfektselt sinna sidemängijale võrgu kõrvale, vaid me jätamegi ta hea meelega, üritame jätta sinna, no seda siis selle suunisega võtta vastuvõtta, et oleks seal 3 meetri juures, et igal juhul saame ise ründama minna, et ja sellest võib ka see vastuvõttu protsent natukene muutuda. Jah, tõesti, servid on läinud nii võimsaks, et võibolla aastaid tagasi pidi see number natuke parem olema, et treenerid rahud oleks. Praegu tuleb tõesti vaadata natuke otsa ka servjatele, et sealt antakse kõva tuld ja tõesti esimene eesmärk on lihtsalt see väljakusse jätta. Ja kuna mängid on läinud ka nii osavaks, et kui see pall on ka 8 meetri peal, tõste täpsus on nii hea, et see pannakse sinna võrgu peale blokki lähedale, siis mängijad suudavad seda blokki kasutada ka nii, et kas selle blokist tagasi võtta ja nad saavad palju kvaliteetsema palli ja siis lahendada kiiret palli, et see servi vastuvõtt ei pea olema jah tõesti enam nii ideaalne, sest mängijatel on rünnaku arsenali tulnud erinevaid lahendus juurde ja sellega parandatakse see võibolla kehv vastuvõtt ära.
aga igal mündil on ikki kaks poolt ja seekord siis see teine pool nii väga mõnus ei ole. Timo Tammema küll alustas seda põhimõttelist vastasseisu kahe tipluvi vahel Resovia algkoosseisus, aga väga palju ta mängida ei saanudki. Küll kogus selle ühe keimiga kolm punkti, aga võeti välja ja sellega Tammema mäng lõppes neljas järgnevas keimis enam platsil ei saanud ja meie täpselt seda põhjust ei oskagi siin öelda. Loodame, et tegu on sellise ühekordse murega ja Tammema on varsti taas või kohe taas algkoosseisus järgmistes tähtsates mängus, sest nagu Taavi siin juba vihjas, tabeliseis on ikkagi väga põnev ja Poolas siis kaheksa paremat meeskonda 14 võistkonna konkurentsi sedanevad play-offi ja juba see asetus on oluline, et hetkel veel Haatovi meeskond kolmandal kohal tabelis Zaksa ja Shembea järel ja Resovia on kuuendal kohal ja kui lõpeks põhiturniir praegu, siis läheksid Resovia ja Belhatov ehk Tammema ja Täht sarnaselt siis karikavõistlustele ka siin Poola liiga playoffis kohe kokku, aga põhiturniiri on veel õnneks või kahjuks mängida päris palju 26 mängu kokku mängitakse ja mängitud on siis olenevalt võistkonnas 17-21 mängu seni. Jah, võibolla oleks eestlase jaoks võibolla isegi põnevam, kui nad tõesti playoffis kokku läheks. Kõige põnevam oleks neid mänge siin Eestis võibolla näha isegi, kui meil on kaks eestlast nii kõrgel. Mis mulle ka nüüd meenus sellega, et tegelikult ka CEV Cupis on jõudnud kätte juba poolfinaalid, kus Robert Tähe võistkond mängib, peaks olema sellel neljapäeval juba Tursi vastu mäng, jällegi koht, mida hea meelega vaataks võibolla teleri ekraanilt, aga see ei ole enam vist meie teha. No, vähemalt seni mitte, kuni me ei ole kolmekesi võitnud bingolotoga või ühte väga head sest idu ettevõtet üles ehitanud. Mihkel, kas sul on mõni selline, ütleme, üksarvik tulemas kuskilt? Ei ole. Ja Taavi, kas küsimusele vastus jälle ei? Taavi, sul ka ei ole praegu? Ei kommenteeri, see on juba lootust anda. Oluliselt, sealt võib tulla midagi. Sealt me järgmine kordi pootame, et äkki sa tuled koos ülekannetega meile see saates, et teeme saate ära ja siis hakkame erinevad ülekandeid näitama. Aga kindlasti on paslik ka välja tuua see, et suveräänselt liikumas põiduniri võidusuunas Saksa, kes siis eelmisel aastal võitis meil meistrite liigas esikoha, ja sel hooajal siis Gianni Gretsu, meie endine koondise peatreener, seda võistkond on juhendamas, nii et Poola liigas ikkagi jätkuvalt väga võimsalt esinenetud 17 mängu, 17 võitu kirjas neil. Aga meie võtame siit kiiret, et tänase saate viimas osa. Kes võidab keda? Kas sina oskad ennustada seda? Spordiennustus portaalis Pahv. Pahv lööb Pahviks. Ja Pahvi ennustusmäng on selline lõbus tegevus. Kindlasti minu jaoks, kuulajate jaoks ma ei tea, kui lõbus on kuulata neid minu tulemusi, aga ei läinud ka siis möödunud talal päris nii, nagu ise arvasin, et läheb. Minu lemmikmeeskond Pelikans Soome jäähoki liigas lisaajal kaotas 1-2 TPS-ile. Oli küll Pelikansi selline koefitsient 3,35 ja ma nägin, et siit võib võit tulla. Nad läksid ka juhtima seda kohtumist, mida ma loomulikult ei vaadanud, aga lõpuks kaotasid nii, et 30 eurost tuli 0 ja ma olen langinud nüüd siis 40 euro peale ja sõprade võistkond, kus siis Kertu Laak lõi meil eelmise ajal kaasa. Ennustas valesti Peterburi Zenit, kuigi ka Alan Rikbergsid kõvasti ütles, et noh, küll nad Berliini kahel korral ära võidavad. Ei võitnud, Berliin sai 2-2. Peterburi Zenit küll läks annaselt Berliinile edasi. Aga Toomas Sammelvoo ja Zenit kahest viimasest alagrupi mängust võitu kirja ei saanud ja see tähendab siis seda, et sõprade võistkonnal 44 eurost ei alles 14. Kaks viimast kohta on öeldud. Mikkel osales ka tublisti. Kaks riskipanust ei õigustanud ennast, aga üks siis ikkagi tasus igati hästi ära. Ja mida nüüd siis saab öelda? Taani kõrgliigas sa tead seda, et Argus üldiselt Odenset võidab. Tulemus 3-0. Sealt tegid 10 eurost 20, aga ülejäänud kaks panustaksid mööda. Ja seal Poola liigas oli tegelikult suht napikas 3-2 mäng. Eeldatav outsider oleks äärepealt siis nagu edu saatnud, aga jah, need üld skoorid on muidugi toredad, et nüüd sõprade võistkonnal on võimalik esimest korda miinusesse minna Taaviga. Kas me laseme nad miinusesse või anname neid eest? Panemegi 30 saab siit minna. Ja ikka. Okay, see mõttes, okay. Et nagu teeme traditsioonilise ja vaatame, kus siit, noh, kui nüüd see miinus osa, siis Taavi peab selle nagu omast taskust nagu meile tagasi tasuma, et näiteks on mingi selline variant. Aga tal on ju nii see juba see idu ettevõtte ju umbes töös, nagu me aru saame. Võibolla siis kutsub meid sinna Iglu parki järgmine kord külla, midagi taolist, aga ma ei tea, Taavi, sul on välja valitud, mis sa ennustada tahad.
Võibolla enne ma ütlen ära lihtsalt, et Rivo juhib jätkuvalt 244 eurot, Rene teine 217 ja sina Mihkel oled siis kolmas, kellel veel saldo üle 203 euro peal. Ma olen plussis, aga noh, kui me vaatame ikkagi, et kes on kõige rohkem siin pidanud ennustama, siis jah. Ja see on mina, kes on kõige rohkem pidanud ennustama. Nendest ma ülekaalukalt juhin, ütleme nii. Seda küll. Ei ole olnud minu tippform ajastatud selliseks siis sügistalviseks hooajaks. Aga spordi ennustus, Pafis, kumb iganes teist taab alustada, ma jätan ikkagi viisakalt teile alustamise võimalused. Mina võin alustada, aga seda miinusesse minekut ma ikka ei saa võtta enda südametunnistuse peale. Samas nii hästi sellel ettevõttele lähevad, millega sa võibolla tegeled. Järgmine külaline võib igaks juhuks sularaha kaasa võtta siia, kui saatesse tuleb, et... Aga eks ma annan parima. Mina paneks kokku jälle sellise kombo panuse. Kui võidan, siis suurelt. Ja kui kaotad? Siis eriti suurelt. Väga hulluks ei lähe. Paneks kokku kolm mängu. Kaks neist on Cevkapis, mida mängib ka Robert Tähe koduklubi. Üks neist siis Skra võidab Tuursi, on minu ennustus koefitsiendiga 1,4 ja teine poolfinaal, et Kaasani Zenit võidab Vero Volli Monsat. Küllaltki loogilised ennustused ka koefitsiendid vastavad sellele ja paneks sinna kolmandaks mänguks juurde veel Brasiilia liigast, et Sada Cruzeiro võidab Miinast. Väga hea. Selle koefitsient 1,35 teeb minu panuseks kokku, koefitsiendiks kokku 2,25 ja nii palju raha, kui meil siis järel 30. On, ma sinna... No, paremi 30, me ikkagi leidsime veel, ma võitsin Safrist välja, võitsin, mul oli 16 juurde võtta, et see neidest, mis oli alles, sinna paneme 16 juurde, nii et 30 peale saab siis selle teha. Väga hästi, nii et see on minu ennustus. Aga jah, läheme edasi spetsialisti juurde number 2, tere tulemas saates, mis on nimi, kust tuled ja mida ennustad. Kõlas nagu see reisile sinuga, et kes sa oled ja kus sa tuled, täpselt. Kui ENSV-d, kes vaatavad, siis ENSV-s oli eile see väga lahedalt välja toodud. Nii, kõigepealt naiste Challenge Cup on meil jõudnud poolfinaalideni ja seal on esimest poolfinaali neljapäeva õhtul on Serbia klubi Obrenovac mängib Tenerifega. Siis ma panen selle Obrenovaci peale koefitsiendiga 1,76, panen 10. Siis Itaalia naiste liigas on mängimas tabeli põhjas olevad Trentino ja Bergam omavahel. Ja seal on päris keeruline osutus, kumma peale siis panus teha, kas siis... Bergamo peale, kes on eelviimane või Trentino peale, kes on viimane, sest tegelikult Trentino viimane mäng oli päris hea, nad kaotsid ainult 2-3 Perugiale. Aga, noh, peab otsuse tegema, siis otsus on see, et paneme Bergamo peale 1,9 koefitsiendiga ja viimane 10 läheb siis naiste Bundesliga, kus mängivad... Vilsbiburg ja Thüringen ja seal on tegelikult Vilsbiburgi koefitsiend on 2,43 mängivad kodus ja Thüringenil ainult 1,5, aga ma lähen riski peale, panen siis oma viimase 10 Vilsbiburgi peale 2,43 koefitsiendiga siis. Nii, aga mina hakkan nüüd ronima välja. Tõepoolest, kui ma vahel olen seda võibolla natuke naljaga öelnud, siis 40 eurot näitab juba ohutulesid igalt poolt ja läheb siis minulgi Taavile sarnaselt kombo teele, sest ma näen, et nii hakkab nüüd tulema raha tagasi ja mitte ainult, vaid voolama kohe tagasi. Kõigepealt Belhatov võidab loomulikult Tuursi 1,4 koefitsent, Kaasani Zenit võidab Monsat 1,19, siis on Istanbuli see põhinaiskond võidab, kuidas on ja ma ei julge äeldada seda nime, E-tähega algab see klubi siis teine pool Istanbulil see maailmaks paremaid naiskondi no peaaegu, 1,06 on nende koefitsent, tegu on siis euromänguga, siis võidab nii vaatan, kus mul oli siin, üks mäng oli veel naistest, mis on 1,05 lihtsalt noh, et favorit võidab, siis on meil teada, et Ankara Halkbank meestest võidab Panathinaikost 1,09, Pariisi Volley võidab Cambrai Prantsusmaal ja viimane samuti Prantsusmaal igast tuleb siis Chamont võidab Nanti kokku kogu sellel kombol 3,27 on võidu
siis koefitsient 30 eurot sinna ja ma näen kohe, kuidas mul on varsti 100 eurot rohkem. Head sõbrad, sellega hakkab saada läbi saama. Optimist ütleks selle kohta. Kõik ja tulemused loogilised koefitsientid igal pool siis 1,05 kuni 1,4. Mitu mängu kokku oli sul? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Okei, oleme põnevil. Ootame järgmisel ära. Jaa. Kindel võit siit. Taavi, Mihkel, suur tänu teile täna kaasa lõimast. Kertut me täname samuti. Loodetavasti jõudis ilusti trenni ja sai seal siis oma asjadega taas kenasti hakkama. Balti liiga finaalturniiri meestest on ees ootamas. Suure huviga seda jälgima asume reedel laupäeval ja uuel nädal oleme siis eetris juba teadmisega, kes on 2022. aasta kevadel Grid 24 Balti liiga champion. Aitäh kuulemast, kohtume taas. Näeme Tartus. Nägemin. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee